Yo, abusia me man bia akwaba edeba Revelations platform kakraka way so obi se mampai we are the biggest, we are the largest, we are the highest, we are the tallest African spiritual platform. So see na wo hwe the quest of Akabulan ewie ye when who said the awona nanom akowu e wa brochire e de amamo ye celebrate omo ye bu omo so omo de omo ye abusuofo yebeka sa asem no ho asem da koro bi na nde de ye ba beka asem a esombo ana ehuhia eyie pa say ye hu your ancestral lineage any ancestral bloodline of as black race eno na ye be discuss e wa hanom ende wo kai said last week no mu ye episode bi no obi ase ye fa ne mbra biom ye nua be ma Emmanuel nsia ono na ye de na ba wo hwe page ni so abon se ye de ne picture obi be se ye de aboli ko se gbaya said ye be ya wo be hu ensem a ye ba be ka no enti me man krankra bia achi e man krankra bia aha e man krankra bia adwo baby wo bia ne time a abo wo ho no mu bia no me ma wakwa aba e de ba the biggest platform so me din a me gi so a e de Queen Hadasha ubetumi afre me Empress Makida call me Labraska cause I'm the sun goddess. I welcome you to another great episode. Let's welcome our guests. Ye nua be ma no ye ma na kwaba papa ye mo akwaba kese pa yeah na ba boy akwaba okay de kan medikan ama wachia omo na yenimu dada sese unye ho biom enti said the previous episode na wo hwe ni bibi wo ho nso a wo be pese wo be address a na chese wa address e no so na nne ya tiesi ye topic ni mu chichi omo yo mechia Revelations atiefo nyina etitru ye ma me Grace mpanfo muta wachi e ofie ha omo ye adwuma paibobo ahonhu mechia obia mpanfo mu adi nkan wa ha abechirechire hintasem a ebo bibiman ne wiase mechia omo nyina mechia me papa Bishop Dr. Kwasi Kwatin Arena of Life Chapel Crofrom na mechia me am director administrator Mbia Emmanuel Jamfi or Rehoboth Printing Press meduma say said ya work no comment kakra every buy our previous videos no na baby am pese me timu yie ema obibini a otie me akani a otie me asantini a otie me nkrani a otie me enya ne ho nti ase ne se ye ka enton dumienu abosom na enya kanfo nko asem na ye ka say comment ni go na say obi epese o te other African tribes ni bi ana say even Ghana hakra no emusuakuo no bi o ha ase opese oyi wo mu no frim say ye ka say sa enton dumienu no a ye ne e ba Ghana ha nyina asisi ye te Ghana asaso yisu ye nyina ye nchi firi sa enton dumienu nim ye ba bibi mem ha nso so a enipa ya spread o Africa ha nyina ye nyina ye ti efiri sa enton dumienu abosom nim ade am pese mi kire me nipa ti ase pa no esan se enade a ye besu e besan ba be sim ama nipa nyamu nti ase ye pa no mahunu se o ye nipa tuntum nko a dia na se ne wa be ye bishop archbishop abe the number one prophet in the world kura na utishe sa enton nim ukun mu na se kekum a enka enei enka ye race nka asa sa abosum we anasa nyame we no eno ma preserve yen ye race na beduru sa brewe esan se abakwasem kra kire se ebra abrofo ene Ghana enipa ne ye wa ha bekon ye no enye sa anyame we num no mugina ma ye ne a ka abrofo hye ye nyina ayase enu ntimi enu na mpese nipa ti ase pa kakra mpese mete ho e wo ho no that's on the ochiam yonim ka so se nana wasumu a kakra opese mote ase no because eya enwanwa se abibifo ye that sote ase sa enwanwa o enwanwa pa mami Grace esan se afibia no eniema abrofo ene aman hodo a omonye atuntumfo ehye dahye enwuno ede soma ema eba bibimam ha na eba de o se ye de sra de o se ye di dware de o se ye nom de o se ye di de o se ye de hye de ne nyina ye yusu and so still
owuo ne wɔsɛ yɛ ne nyarewa anka saa nneɛma no a yɛfa yɛ ho nyinaa na de brɛ yɛ no ɛntimi mfa mba nnura ahodoɔ a ɛne nnuane ahodoɔ a yɛdi anka ɛwɔ sɛ at least afi bia no yɛhu sɛ abibifoɔ Ghanafoɔ yɛawoɔ so wote mɔɔ no kora na ne yɛwo ɛwɔ saa mmerɛ nim mekae covid ba yɛ wiase bu fa so nipa ɛhyɛ nipa yare wu no afei na Ghana Health Service records de ba HSA 2020 no kora na covid no mu na yɛwu na saa bosome no saa afi nim ɛna Ghana yɛnyem wo paa Ghana mɛma yɛaka kyɛm sɛ monkɔtere fi na nwɔtwe ɛne mu de kɔti sisi apɛsie saa mmerɛ nim nso na ne yɛwɔ mpane anka wɔsɛ mpane na yɛwɔ no ɛma nipa immune system kora na etimi dwodwo na nka nipa bebree yayare wu so na mutwi fam saa mmerɛ nim na no mu twi na mo onyem 2021 Ghana yɛwɔ papa mewa so na abrɔfo no ɔmo so tia na ɛte enti so hwannom nyame bɛ no ndɛ ɔdɔ yɛn soronko sene abrɔfo no a yɛn no problem kro na yɛhye nkrɔfo ase no saa problem kro na ama yɛn mum no yɛ dɔre ɛnna o se nipa te ase sɛ biribi wɔ ha a edi yɛn bibifo ne Ghanafoɔ yɛkyi a ano ɔden na saa deɛ ne mfiri baabi a efiri saa ntɔn du mienu ne hɔ deɛ mpɛsɛ nipa te ase paa kɛseɛ no ɔmo hɔ ne firi ɛna gyi sie kura ɔmo de atwa ɛho ahyia no ano ɔden sene ɛna gyi bia ebefiri kro bia so abɛ penetrate sɛ ba bɛsɛ nneɛma hwɛ nansan galamsey effect ɛhyɛ ase sɛ de ma Ghana ha Western region report ɛba yɛ Ghana Health Service de bɛto dwa mehwɛ bi ɛwɔ TV so metie bi ɛwɔ radio so ɛkyerɛ sɛ chemicals ɛwura nsuo no ne nnuane no ɔmo di no wɔ hɔ no at least ɛwɔ sɛ nka afi bia sɛ ɛma 100 na bɛkɔ awɔ so a nka emu bɛɛ sɛ 90 deɛ ɔmo awɔ no enye yi anasɛ ɔmo ma no ɔmo yɛ deform but 90 no ɛwo kama 99 ɛwo kama na 1% ɛna enya minor problems ɛdeɛn na timi protect sa lives we nyina in all these difficulties na kyerɛ sɛ bibi soronko wɔ hɔ a preserve a life for a purpose sa purpose na me pɛ sɛ biem na nipa te ase na hu sɛ oyɛ bibini a ti a wote ase no ɛne deɛ nti a yɛku a wontimi nkum no there's a divine purpose na yɛ nyinaa yɛbɛsɔre ne ayɛ saa purpose no ho adwuma ɛna mpɛ sɛ nipa te ase yɛ paa saa anyɛ saa life na yɛwɔ mu sesi a no ɛne nneɛma a ɛba no ɛne changes a yɛbɛwura mu no nipa bebree ɛbɛtɔ ba ha nani ade ne bɛsi wɔ hɔ a nipa bebree ɛmɔboa wɔn ho ɛwɔ sɛ ɛboa bie nipa ani na nipa hunu onipa bibini hu ne ho na ohunu baabi ofire na ohunu deɛ nti a ɔte Ghana ha na ohunu deɛ nti a owuo ɛbɛbaabi a ɔntimi ngo na ohunu deɛ ɔso ɔyɛ na bra yɛbɛwura mu no ɔno etiminya ne dibia a ɔsoro de maa no sɛ ɔsɛ odi we deɛ yɛasɛm a ɛso yie nti we deɛ me ntwintwan wana mu koraa fato so straight ne yɛnkɔ yɛda ɔba ade ase kwaa yi si aminan yɛda yɛ hɔ Israel Hebrews ase yɛda yɛnyankopɔn ne yamenom akronkronfoɔ nyinaa ase ɛnɛ nso so ɔmo de akyɛ na ɛhome da yɛahyɛ ne din animonyam ɛnɛ mepɛ sɛ yɛhwɛ biribi efiri abakwasɛm no twerɛ kronkron ɛnokwasɛm enipa bebree emu twerɛ kronkron ɔmo reasons sɛ ɔmo gyina so no mete ɔmo ase ɛsiane sɛ nokura mu ensɛm bebree afa yɛn bibifoɔ ho a na yɛn nananom atwerɛ gu nwoma ahodoɔ so a yɛkeka bɔ mu yɛn no Bible yi no efiri sɛ obroni nsa bɛka saa nwoma ahodoɔ na kosi sɛ yɛka bɔ mu yɛn ne Bible ebesi na me ne okasa yi editions bebree akɔso ama ensɛm bebree hɔ a yɛyi yɛfirim ensɛm bi ehia bebree so hɔ a ebi nim ebi so wɔ hɔ a yɛde nneɛma foforɔ bi abɛkeka ho a sɛ wankan na wansan nyɛ akyire adwuma honhom anya mu ntiaseɛ yi a wobɛfa no tra ama nneɛma bebree wɔ hɔ a ɛbɛfa wase ne nyinaa mu no ensɛm bebree wɔ twerɛ kronkron mu a obibini titiriw
wohia sɛ wonya saa book bi na wokan na wonya botre ma wo ho na uko deep into research na wohunu sɛ do sɛ ɔmo asɛ ne de ne nso enema bi wo mu ɛyɛ ma yɛn twerɛ kronkron wem ne ne mepɛ sɛ yɛhwɛ abibifo onipa tuntum baabi a yɛfiri a yɛaba bɛduru saa bere sɛ yɛhwɛ Jacob asɛm a ɔka kyerɛ ne ba Yosef ɛbrɛ ɔde Efraim ne Manase ɛbrɛ no a ɛwɔ Genesis ɛtrɛ aduanan nwɔtwe enyimu dunan ne dunsia a ɔka kyerɛ ne sɛ ɔmmɔfra yɛ ade ɔmo aba yi mihyira wɔ mo wɔ me Jacob me din mu ɛne wo nana yaw Abraham din mu ɛne wo nana Isaka din mu na Onyankopɔn na odi machi yi mi firi ɔhaw nyinaa mu no ɛne ɔbɔfo a ɔde ne maame a oyi mi firi ɛnneɛma na ɛde ne nyinaa mu na wahyira no madɔre no ne din mu na me de hyira saa mmɔfra yi mmɔfra wei mu ɛna yɛn mogyanom yasenim ɛne ya wɔ ntotoaso ɔmo ba bɛtoaso aba bɛyɛ emu adwuma ama ade a ɛwɔ hɔ ma yɛn no ɔmo aba bɛtoaso enti Jacob hyira mmɔfra no wɔ ɔno Jacob ɛne Isaka ɛne yaw Abraham din mu ɛne ɔmo Nyankopɔn din mu ɛne ɔbɔfo a na odi yaw akɔbo a akyi edin mu ɔbɔfo bɛya yaw akɔbo sɛ yɛka Yaakov a nebroni si yɛka no Jacob na Hebrew word a ɛyɛ akankasa a ɛyɛ original Hebrew word ne yaw akɔbo a sɛdeɛ nanom ba bɛkyerɛ mo sɛ David ne Hebrew word ɛyɛ David no yaw akɔbo a yaw akɔbo a wei na ɔmode afa so many transliterations and translations and edition ahodoa editia bɛyɛ no Yaakov anaasɛ Jacob anaasɛ Jacob sɛ yɛka no akankasɛm kora Jacob na ɛyɛ YABOK Jacob but yɛtwitwa so na mmom ka no fu paa ɛyɛ yaw akɔbo a Y no ɔmo yi firi hɔ A ne deɛ bae K ne bae O ɔmo yi firi hɔ B no ɔmo yi firi hɔ O no AH ɔmo yi firi hɔ but this is the real name of Jacob yaw akɔbo a boye ɛne nko da so te ate nko bɛto ndwom akɔbo a ɔto ndwom yɛsi Abraham Ghana ha yɛto abra Africa ha yɛto abra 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 minim nipa bebree wɔ Ghana ha sesi a moyɛ mfante anwona asante bono a yɛfrɛ mo abra me maame bi kura me kɔtena ne fie wɔ ahenema kɔkɔbɛn ɔfo aso kɔkɔbɛn kɔ ehuhunwuma ɛwɔ nsuo bi wɔ hɔ saa na yɛfrɛ no abra yɛfrɛ no abra sika na ɔde ham nso aba abɛsɔ so ham yɛn nyinaa nso yɛte anim sɛ ham ɛyɛ Noah ne ba a ɔtɔ so mmienu enti woka bɔ mu a Abraham Noah nso so yɛnim pefee sɛ ne ba Abraham ham wɔ nipa tuntum wɔ bibini ham wɔ na ɛkyekyere Ethiopia enti Ethiopia yɛ ɔhɔ yi ne yɛmfrɛ no Ethiopia sesei ne yɛfrɛ no the land of Ham yɛnhwɛ adeɛ bi Genesis chapter 14 yɛnhwɛ adeɛ bi wɔ hɔ afei yɛnhwɛ abibifoɔ ɛne nipa tuntum baabi a yɛase firi
You are watching the biggest and the largest, and they decode your ancestral lineage, any ancestral bloodline. O bloodline, and so busumbia, utisha, and Adian, uchi, and I'm ope. Nature say, uti uncle Kunkuru, now would you pay one family? Then some be show Kutokuma, my real nama, Usikani now from Corrich and Chenga. Genesis 14, verse 13. Ahana assembly nyina free. Na fe ye de akoye chi asan de aba yanim. Ose na odwane ni bi efri. Ose na odwanefo bi beka kire Hebrini Abram say. Into the word Hebrew ni Abram. Abraham ni papa ne hwan. Ye hwa de Genesis chapter 10. Genesis chapter 10 so be kire o se. O se Noah awonto ato aso. O se na yeinom Genesis chapter 10. Mose ngume di kan trade enyimu ba ko ni mi no. Se na yeinom eni Noah mma. Di odi kan o se ye frɛ no Sem. Ni otoso mienu Ham. Ni otoso miensa Yafet. Brofo no we omuka no Shem. We no so de Ham sa, we no so omuka no Jafet. Noah ma enie. Sem, Ham, Yafet. Afe ahase ena omo be hyase aba be spread, abe ware abe wo ma. Na afe yahwe edina hodo a omo de tikire omo nkuru, e de toto wo mo ema. Verse 2. Ose na Yafet manie Goma ene Magog. Goma. Sa enipa we ena ni dinimu yenya Gome, Gomeshi, Gomeka. Ghana has see yo nipa amu voter region from ye two obi din Goma, ye two bi din Gome. Minim university professor bi se see ewo Cape Coast College of Education di Gome. Utresi sa Gome we ya Gome asefo ena omoba be chechire some part of Benin, some part of Togo, some part of Ghana voter region. So we kasa no omo kan nuane na omu dia said omu sisi omu bibia the same thing bibia nsesan. So over verse 4 and verse 5 afi oba beka Ham so homa asem verse 6. Verse 6 no say na Ham manie Kus any Mizrim any Put and a Canaan. Okay. Yen hade. Yen Ham man. Sons of Ham. Kus, Mizrim, Put, and at last Canaan. Kus way, I can't know. And I need a friend Kus, and your friend is Sudan. Mizrim dear, ever seen there? Yeah, I can't Mizrim, but Abrofa Baba Egypt. Put
akane no ene ye friend Put enei ye friend Tunisia Canaan so de enei ye da so friend Canaan but dodo na efre ho babia West Bank babia Israel for ne Palestinians for yi queen sa asase no enie enti Abraham ono nso ne papa enua ne Ham no ne papa manie ne papa kuma ne papa panyini manie Ham manie Kus eye enei Sudan Mizrim eye enei Egypt Put eye enei Tunisia Canaan eye enei Palestinian Obia otie mi hwe mi bia no onfa no phone no onko gogo enei ye fre Kus sen enei ye fre Mizrim sen enei ye fre Put sen enei ye fre Canaan sen wo mo a bibia nsesan sa edini Kus KUS we mu ne nya edini Kusi efiriye ebi so kan Kushi sa Kushite woman aye kan ho asem o Bible kan Solomon praise no oye Sudan ni ba min kan teacher Kus we mu ne nya Kusi firiye enya Kushi efiriye sa Sudan ya ne ewo ho ya tete apansamun Bible ye kura ye ni abakwasem a ya twera to ho kire se ebeye kingdom kese ana rule the whole world. As a matter of fact, Arabians any you can say ancient Greeks na omutimi the ship be say 40 days ebi so the 4 years ena na omonanti ba behwe how ana ya build this kingdom we yan hwe Mizrim enei kra abrofa be say Africa and still Mizrim ura kro nu atim say yes enema oho bibi bia ewo ho bia ekasafa abibifo ho ekasafa ni patuntum ho di besine yan hwe Tunisia ebesine uko Tunisia nipa omo ye tuntum ewo Tunisia omo de omo sesi omo say omo na asase ne omo dia but although abrofu nipa hunam ye fita na eruli ewo ho de but uko ho a tuntum fo ho tuntum omo dom sesi omo say omo na Tunisia asase ne omo dia uko ha so asa nti na ho tokwa ne ntwa ada no afi yenko enim ne yenhwe say yenke toa so akohwe Kush nso ma wo mo a verse 8 Kush nso ba akọ no so be ye kese pa ye Nimrod sa Sudan we ne ba be ma panyino nso be ye kese pa ba akọ wo wiase ye Nimrod na chechire Babylonian empire like father like son ne papa Sudan a training no enti ono so be nyini ye no ono so be build Babylonian kingdom no ma ne be ye kese eti said de na ne papa a build na ohwe Nimrod asefo nso so a omo so spread call currently be be from Lebanon omo so build kingdoms any adan kese omo nyina omo ye Hebrewfo omo nyina omo ye nipatuntum afi ye hwe ade ye hwe Canaan Put nso so mba Put enso so mba ebi ne Nineveh Jonah Krum Nineveh ba kone Akkad Acadia fo
sa nini wikrowe ene Arcadia for asasi ena currently ayifo aka occupy you can say Sankrof Sabrofu we currently you can say Greeks occupy sa asasi we san asasi we mienu na put at oye Tunisia ne ma ene kwetena sa asasi no chechire sankro no eyenkura kese edi besi ne still upon say abrofo akotena ho age ho ni nyina mo achechire nyina no still sankro we da so yenkura kese ebesi ne still ukọ ho blacks tuntuntuntuntum wo ho omo no de om sesi ombo se sansase ne ye omo de abati nye omo no mo ruli yenhwe Yafet nso so emba. You are watching the biggest and the largest. We are live. And you're discussing, you're decoding, discussing your ancestral lineage, your ancestral bloodline. Obi abehu ne bosom ne. Na wakotu na se kura fi baby na hyase enifi. Ebetume tu o mazede. Kenan enso so ebetumi atu. Kenan no ye forbon ema kus no. Ono so ni nkura ochechire ye. Ebi ni Sidon. Ena Hawila. Ena Samaria. Ena Hamat. So yeka Sidon currently a part of Egypt. Any part of you can say the Black Peninsula. Odeba befa Egypt and Ethiopia share so kakra de fa Malta side ho ni nyina ade kofa Cyprus sa zo mu ho nyina na ya bibifo na occupy ho Sidon asefo omna na omti ho nyina ene nyina wo kwa blacks in fact ye ha kra de ye gege nipa tuntum pa ti se bidie omo da so gu ho omo Sidon sesi ombu se omo na asase ne ye omo dia but ensa dan ntinde Nyo omo no muruli. Enyo omo no muruli. Tuetua ho. Omo tuetua ho se de ukọ ada countries ya yetuatua ho saa Na ha mbo yetuatua ho. Ana ye usa odo. Ye ba behwe ade ewo Sam awo so ntoto aso saa Sam we asinimu na Abraham free Sam enso so na ye Noah bapanyini enti Ham ne mani Egypt Sudan Tunisia ene kanse Canaan no ni bra panyini ene Ham ni bra panyini ene Sam enso ne manie Sam a won to aso o se Sam wo Afasad eno wo Anum ena obewo Afasad so bewo Sela ena ono so babewo Eba ena Eba nso babewo Peleg ena Peleg enso babewo Tama ena Tama nso babewo ono so bewo Terah ena Terah enso bewo Abraham enti Sam awo Afasad so abewo Tama so abewo Peleg so abewo Terah so abewo Abraham se ukosa Afasad nkuro na uko Peleg nkuro efri Somalia edikosi
Kurowe edikosi Pakistan editwam kwa edikosi India eye blacks nko na occupy ho wo mu nyina eye Abraham asefo sesia me no kase uko Kurowe uko Somalia Madagascar you can say Madagascar udi sania de ba Kurowe Pakistan for shiasui nkuro bi hihye ho nkuro ni nyina blacks na tete so India asase na ho sesia blacks na asase ne omodia wokwa omodom sesi ombu se asase ne omodia but Britain for akwaje na omututututua ho uko India ubehu nipa tuntum pa sene ye ne wodem ha nyina oma Ghana da ontena Africa da ose ni nananom na tena sa India asase no so na omonso ya wo mo na ba beto wo mo ukwa omo abrabo ete se Ghana fo ye ha na ya because adia ya de chichire omo nananom de chichire asase no ya twen afiri omo ho omo so ade ya chire di ndisa de yegu ha ye bra ye di akukuru hia hye sa na omo so gu ha omo bre uko Madagascar Somalia Pakistan edikosi you can say India uko ha omoto manu omoto mensa omoto anuwa omoto anu sade yenso Ghana ha yeto manu eto mensa eto anuwa eto anu the same name pepe bibia nsesan omo nso de omo sasi omo bo se wo nana ene Abraham wo nana ene Sem wo nana ene Noah but omo ayehwe omo nyina isusu etuntumfo nko a na chese se ye can the proper original Hebrew race ya blacks womo nyina aha na omo free yenhwade. You are watching the biggest and the largest. We are live. Also, the intern na magrapi opportunity. Na me so me reading me comments. Kakra, Mrs. Tutu was my prettiest picture. I turn up on a time with Mommy Grace. Was so spiritual. Our beba life. Revelations and so beba life. We are working hard. Mercy Edu. Also, welcome, dear. The Mrs. Tutu. Okay. Edeni I say the sea and me edini does miuka. The ancient Egypt were very dark in complexion. The name Jeroboam is what I can't say Yeboah. Adam is Adam. Oh, okay. Adam. Oh, okay. All right. Alex Mesa. I'll say good evening, Mommy Grace. Good evening. Adolfo sounds yeah. Bismarck Toshiba, say greetings. So obi so nim ni Indian friend be a friend man. Okay. And Jonas say I have an Indian friend here in USA. He's called Tano. Oh, of course. And Rane binum say ya say Indian for atari. You can't use bitterness to look for a road. AK Wasio, say good evening, family. Good evening, dear. Alex Kumsi, say greetings, family. Greetings. So, Azimbe Clifford, say welcome, Mommy Grace. You are such a beautiful soul. Thank you, my dear. J. Stephen, say the place is Sri Lanka. Papa, baby, and our person who can be a camera. Sri Lanka, not Madagascar. Please, watching Sri live. Lanka. Please, watching live from Venice, Italy. Thank you so much, my dear. Thank you. Justice Empire Family TV. Hey, please. So it was just a question. Oh, now who is beating you? Nobody is beating you. We are not fighting here.
we are learning, and sometimes we won't agree on. We will just do giddy and come to one. Nobody is killing anybody. Teresa Collins, thanks, Mommy Grace, for last night. Truly, you are the goddess of the universe. Thank you, my dear. Pray for me. Justice family. So the umpo the oye ebusunya penny wa obiani uniasem. Mavis Ekufo. May nature belift you, Queen. Thank you so much, my dear. I believe you wherever you are. Monsieur Du, or say Labraska, the fairy girl. Love you so much. I love you too, my dear. Edward Boabing, or say, Mommy Grace, you are doing an amazing job. Pray with me, people. Emilia Kabuko, or say, good evening, Mommy Grace. Good evening, my dear. Okay, Papa, are you ready? I now account. Okay, all right. Abraham. And so nananum. Okay. Krobi to say tema. Baby, I'm a movie better than I knew. Krobi to say Libya. Okay. Libya. Tema. Krobi to say. Krobi to say platform way so. We have mistake. Come back be correct. Say I'm not being on Mugua. Krobi to say Libya. Mm-hmm. Tema. Botswana. Mm-hmm. Some crew we nyina Sam and Abraham line. Tema hey. Yeah, tema hey. Maybe a tea. Libya we Morocco, Egypt, Libya, yeah, Libya, neba penny. Any tema. Boy. Botswana. Osha diodi Libya chi. Abla, ono so ne ba penny any Botswana. And almost so cochichre ho. Osha currently near my cock a crank, but still problems now one so to say dear. You cram wahana here. Tell me before crading. Wafa. Ye real fee, dear Yana nanum, editor a baby mino. A dinini and yamene a home Yana nanum distira, ye no. Ye yachi and wealthy or moise. So them didn't can't Genesis 48, 15, 16 each on. Oh, Nana, Yawakobwa. Edin sato na nanom so ehira wo de wo ahye nyame bi ene obofuo bi suma bi ne hunhun bi ne apam bi ase ana aka kira wo se sa nyame no ne nabofuo no wo mu na wo kura me eyi mi firi niema na edin nyina mu hira me amaye bebiri ama me mase atre enti ye hira wo sa din mu awia na wo so be yi hu afiri sa din mu a that means say foundation ya no lay to ho no watch ho afirim afi wo build wo de ti dia wo build no honhom be dinimu nyame be dinimu suman be dinimu tumi ben tumi so na wugina de build dia wo de build wo dia foforo no enye din se de na nanom e de build de ye jama wo na untimi survive eno ni se si ye problem ayen ye wo as before as Ghana for. The yen near building nyina before near building nyina owu ya 10 years na sore na gu owu ya 5 years na adwuma na gu enti the yen nananom so building ya omode tumi a den building ye na da so besi na esi ho enkonya ne ahini a omugya ma ya nyina da so si ho ya adwuma but busa ho say over the years and sorry Ghana ha ya ankasa ye de yenyansa ne etumi ne anyame ahodo a yenye omo na build no enipa no tiase a o ye mre na asori na start ye mre owu ya na egu owu suna se enwu a na ahwinshan na abeka ketwe Ahwinshan pa adentia because ade awo ye de sira awo no ne ye de ma awo no na den no
wo se wo mpe wa yi wo afiri enti ene de wo kope na wo se ye dene sene de ye di hira wo no ne ye de kyekere wo ene wo nananom no eno na ye de ehi eno ene de onyankopon twedi ampon kwame ede ma ye a eye ye nananom abosomsom o de me be kansen ba ku bi ha na matia ba besi ho ye hwe ade bi adentina ebibifo ye wo enyame dumienu ne ye wo enton dumienu ebibifo ye wo 12 tribes afi ye san wo 12 gods afi ye san wo 12 months pen no fufuro wo ho amoma me ye wo 12 months afi ye san wo 12 zodiacs afi ye san wo the 12 archangels papa wi na afa fufuro no se o hwe 12 tribes 12 gods 12 months 12 zodiacs and 12 archangels very good Ghana ye will be Ghana ye will be Africa ye will be sa abusia mabo mu dini nyinaa Ham Sem Yafet enipa miensa we ena nyankopon enam wo mu aspread emusua nyinaa akọ the whole world obia okobia no ofiri sa 12 gods we baakum 12 tribes we obia firi sa 12 gods we mu obia efiri sa 12 gods we wo mo na omukuta 12 months of the year enti se wo hwe tete Hebrew ntwe ya na da ho na de odikan a ohwe bosome a odikan no so eye bosompo abena se de no ma hye ho no ehye saa kosi the 12 months afi 12 months no ebia wo aboa ahyanso a ye ka no se cheneboa ana se sacred animal a oda saa abosum dumienu wei wo ma fodi buchi aso saa sacred animal no ene saa sacred month wei ene saa 12 archangels wei wo mu nyina eye adwuma ebegu 12 gods wei nsem eninti sade na o ma hyehyɛ no no saa zodiacs wei aboa bia aboa emo ahyanso deda so enti se ohwe a bosumi bia no apart from say bosumi no eduru no ye wo aboa wa wo firi saa enton ni mu no saa bosumi ne duru a ye wo aduane bi wo ho a wunni ye wo aduane bi nso wo ho a obedi ye wo aboa bi wo ho a ode beye aforebo e wo saa bosumi we e de ama wo ufie anasa won ton nyame ba mami mbisa we yo say unim say when you get into the Asian knowledge now ye need 12 months ebi 9 months ebi 10 months ada ne ne keke ka ho nti no 12 months ya odi arrange but currently the omo ye di agina hyehyɛ 12 tribes 12 gods no according to the tree of life said the omo hyehyɛ emusua etie sa emusua du mienu we na ya kyekyɛ na otwe no ya kyekyɛ omo ahyehyɛ mu amana ba be yenso but na ebusua no so ye du mienu ena ebre eba nanim no ye tremu ema edu mienu no nyina enya omo abosome pepepe
a man ko see 12 months. And at 12 months ni etre musuma ni be see abosom no dumienu no pepepe no. Still obia adia obia bo ye kronkronma na edura ye de ye afọdebọma no no. Ye omusa tre mu e man no so be ye edumienu pepepe. Enu nti obibini bia a ofiri saa abosom dumienu we mu no. Ade ehia pa ne se obehunu wo nton ene ade a uchiri. Saa achiwade na ene yen yesi eni ho biu because Yeshua moja no abetwa bibia ma abeti bibia ho. Enti ye ni bibia fe na achiwade. Ena ama enipa a oye bibini ne honhom ne kra ne tumi nyina abrase. Because emoja na wo firi mu no saa moja dumienu we na wo firi mu baaye no ye wo ade particular udi ko wo moja ni mu a edum moja ni mu ahodene edum moja ni mu tumi bibia e wo saa entonim ene nyame odi sunu mu a e wo se ba beka ho beboa no ade ye ono na chiwade no e ko wo moja mu pe automatically it is what disconnect. It is wa hwe nyame na de plier akogina o high tension na watwa afi o meter board so unya kanea but akane no saa empanyifo miensen ene ema omuwo wo mu ene musua a etre ye nyina no na omudi saa achiwade ene apede no eso enu nti se onipa afiri ti se ebia bosompo abena ase na onim se bosompo abena ochiri emoko benada onwe ebia odwan benada onimoko benada onwe dwan sane ebeya emoja na efiri nyame bi mu ewani mu no connected no enkate na mbrase ebra ye start say ye yi ye ho afiri entonim ene enyame na chiwade mu pe ena bibifo ye start say ye hwefom ye hwe enton dumienu ni nyina me pese me kire wo mo achiwade okay sane ebeya afi wahunu say anka wo betumi aye ne se dia wahyeche ne na ye dia kwa ubo enton we a na wabo ni nyame na wabo ne bosome na wabo ni zodiac na wabo ne archangel na nka wabo ne chiwade aka ho na nka ye kama I don't know if that's okay. It's okay, but I will try and arrange it here. Okay. Yeah, shall see free. Yeah, shall see free. Bosumuru. Bosumuru. Adia. Bosumuru achiwade. Bosumuru no na ka ma ni nyame no. Oh, okay. Ane ne bosome no. Wahu. Bosumuru ni nyame ne ye. Yawe. Anka wa ma ye ne bosome no. Pen no mpacho fa foforo no. Ne bosome ne ye, month ne ye. I mean ne month ne ye September. And the archangel. The archangel. Aye. Zadkiel. And I say Elohi Sadeki. Nechiwade. Aye. Nentwinam.
obi ye busumuru bia onye na ntwinam. In fact, ohinkese bi pa o Ghana ha. Afi nyina ori na ntwinam da korope. Na ori sa na ntwinam ni wi a ye wo amamra ebeye na de asan adwura ne ho. Ansa na baby oso okobia na akunye oso otena so bia na amamra oso ye bia watimi asan ayeden. Ndi okori yeden. Akoye. Akope wanwe obewu ana. Amamre boye. Ye de ebre bi dura ye wo amane bi ni amamre bi ade nantwie na ebeye. Uye ni nyina awi a. So oribi. Enam no so ori kakra. Oh okay. Enti se onsa tia kra na beto anumu a e wo se edwirawo. Nti ne Archangel na na chiwade na ye na ntwinam. Na ne zodiac ye den. Ne zodiac no ne month ne September. Zodiac no Sagittarius. Okay. Ne zodiac no. Na fa aka na chiwade. Ah, wo se na ntwinam. Chiwade ne ntwinam na kra aboa. And as a sacred animal. Python. And I say onini. Enti ne niema ni na ntwie na chiwade. Ne bosom ye September, ne zodiac ye Sagittarius, ne archangel Elohi Sadeki and Zadkiel. The sacred animal and the sacred symbol onini. Enti se ufri sa bloodline we. Na se ukoya adie bi, uko baabi. Anase uya adie bi na woda so daye na hu se onini si ukwan a. Osda sore na se o ye Kristoni, o de Yesu moja be twetwam. O de Yesu moja be dome no. But at the corner o si ukwan se menko no. O de Yesu moja be twam no akọ. Ukwase ewuo no wo stop se unko wu abekwa. Yesu moja ntimenye wo nkwa. Because asem we unhu no kwa saa keke wo da Yesu ma na se wo wani so. Onini we mpie emma wa ye busumuru de hye. Wo bra danger bia ni wani da. Unhu no da Yesu mu da. Never. Because o person oba be hira wa or the form we either say ono ankasa be pie asia we ana se busumuru ana se archangel we be pie no oba be hira wo. But so obema warning ana se obe si danger bi ano kwanse be ya nkotomu a or the form we ni be pie. But enei o de busa omo hwe obi obeso da ye hu woni ni bia o da sorry ya so e Christian first time the blood of Jesus. O da sorry nko onye dey. Da bi na nko da sorry we hu oni no nko onye dey on TV on forest wa da we hu oni no sorry nko onye dey. Onim ni nton aboa kronkron a ohwe wo mo so. Sa symbol we sa onini we na hwe mo so wa asase so. That's why it is called the sacred symbol. On a hemoso. U didio. U kochimpeno. U koriadio. U koyadi po. U yario. U do. U sorio. U fruit play. U fruit car. This spirit and a granto protective energies together with this archangel. And archangel is what the free be servitors asomfo. Eshanase. But when it comes to as we are on they can give you 24/7 protection. The angels, it's the spirits that gives 24/7 protection on this earth. And he said, "Well, who said ye we are? Oh, will be any danger be a baby? No, I'm grace. A baby so simple. So be to a dua, ube easy. Obi bold ya, a easy. Obi town keke no pesu okun no fa wadwuma fa yere fa ka fa osika fa opposition is obekun to force mu videos ni ye blur de enti a obesa wuntam ne say wunnim wachiwade
enti de na nkasa kra na wo kwakonya ka kwanhia no nantwinam fufuo na wo sisa gu wo yam enti chese wo kra no ne honhom na nkasa na wo kɔ no like wada because nka 10 minutes to wo kra na wo kɔhia no kra nka wani su kra betima ye osan ne nka wa hu bibi ne nka wape baabi asi agina but unhu hwe because niema e wo se ujai no ujai di no wonim enu ntina manya bre pese nipa bibini asantini akani angona ni frafra ni ehu sa hintasem we nti obi be da ehu se meme wo sa ade we ase mechire ho okay enu so broad pa nti se yetimi ti we ni nyina afiro ntem a I will touch that okay because other than that aji se wonye obi a sabi owani anase obi a one twedi ampon ne nananom dumie no nam ene wo tena se ekim just close of an eyes obo nipa ni dini to hunhum a representative this spirit will come nipa na ne hunhum a ne nton no be bad information bi abebre but me chere ho kakra briefly okay how much can come here afi yen hwe nton foforo I cannot see the guest's face. Oh, go ahead. Okay. Ehwe nton foforo. Ewie busumru. Then let's come to Bosomafram. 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 Sa bosumu we edin ena Yosef edeto ne ma ntafo no wo mo no Ephraim ani Manasa Afram where da omode abeka ho ye I ena E instead of A but Hebrew original word obi a osua Hebrew fo hintasem ne abakwasem ne bibifo ya chi bia beka kire o se yi we ene I we enim unhunu book bia magi emprempren ya sa edition na abrofo na ye de aba no ena behunu we wo eye Afram ena Manasa Afram nsuo we ye obi da Ghana ha Manasa uko Ethiopia ensuo Manasa eda so da ho sesia Mami Grace mi ntwantro wo hwefo enimasem wa mekan Manasa yensuo eda so da Ethiopia sesia me ne wo kase Afram we so yensuo eda Ghana ha sesia Afram Prince Kumawu ene be poso akiri ho sansuo we da ho esun papa twamwa ko Trabokina kire ho nwanwan kofa some part of Nigeria nyina Bosomafram ono nso so na chiwade otwen anase antelope ande ne de efu kakra otwen na achechede tortoise Eya boni nyame na first uboni nyame na oboni guardian angel no okay na boni zodiac na wabo na boa no wahu na ato asisi so se dia wayes ro de na ebia na ebi no mo otro Bosom Afram nyame ne ye de ehi Bosom Afram Yahweh na se Jehovah Shammah. Okay. Jehovah Shammah. Mefa Jehovah no hwesura na ene na mafo no enim. Jehovah Shammah. Na wa boni zodiac ne bosome no ne bosome ne ye den. Ne bosome no na wo ho no na sa na wa ba ne archangel no. Ne bosome no ne bosome no ye Bosomafram ne nyame no ye Jehovah Shammah. Ne month no Shammah month no ye. You are watching the biggest so ye to your bona ye nyano smooth.
The month the month near Taurus. The zodiac near Taurus. Okay. The month near I'm say May. Okay. The month near May. The guardian angel. And the guardian angel near Haniel. I have 4 channels and said names ni bi wo ha ewo ne ntwere ya hodo be mienu miensa na se nan. It says that case bi kan Sashel, bi kan Elohi Sadeki. Sa bi wo ha ya hodo but whatever name bia me presenting we han still o find out Benya other names. Obenya other names in addition. Nti aka na boa no. Ono so na boa eye Nanka. Ono so owe ya. Ono But so me ba obi bisa question. This zodiac na woman no. Is it our same zodiac na yenim na because obi say September no and yes Sagittarius as you are saying. I say so or fano the normal arrangement na bro fire no online there. On say start free middle of the month. Now we middle of the month. To say be 21st April. Now baby we be 21st May. So what you say? But in specific, you know, first day of the month. And I made the Okay. The additional 8 days now the shall see any day. May Ephraim because son and a tip from the beginning. And actually I brought 4 days for what we call I'm afraid maybe the alchemy. And one time be oh meka omode beka ho astrology so when astrology no astrology no ba ko bi ho astronomy ni na ebe expand sa this time and date flame no e ba beka ho eno beka ho no se da nche bia ena no so no naturally so wo pese wo ye akwancha na sa mamre e ma honhom no na ukofa astronomical date na omde abehye ho ne ba obetimi amese ade in particular e wo se wo ye ma honhom na se suma na se nyame no at a point you dey koso e abusia se obi bisa se den and dey treat ya knowing the ancestral lineage and then ancestral bloodline of black race ti no na ya start ya ye didimu aye dey ba we are the biggest. Afi se ewie bosma from now Mrs. Tutu say no ka say Taurus and Kayebu the pictures we see with the zodiac so a differ from who the ya utre yana and differ sa because Taurus the na was ya na we say to say pattern we currently animal image omode amana omode obi a ponko a na half ye nipa na half ye nipa na okuta ajan na amano atiefo ntiase say me kono we no based on Hebrews accounts blacks as it was last time me tried e bi say ye niema no bebre ho abrofo no yi firi ho a na omo de omo de aba be hye ho entinka ebeye dene se nka Yesu aye bibini na nso nde bebia obehu savior image bia oye fita Mary ye tuntum na nso bebia obehu Mary Magdalene bia ya ye ne fita ye niema omo de efiri omo yi firi ho nyina na omo de omo de ene be hye ho sa python we onini we ene wukọ zodiac aboa oda ho a enye python eda ho eye said me describe no half ponko half nipa a auto ajan but obia onim
enton du mienu we wo mo akra boa na sa achene boa from tetetete ne beka kire say onini na oye ahyenso okay okuta santon to us enti tete pa de na yenya bibifo ye wo a na ye yusu a na ye de omo ye bibia ya amamere ma wo mo na me yusu okay ha nti omo ntimase sa yo ya brofo ndi abehihye mu ne de wo ya spirit bi a obeba ne niema na obe president no ene no energy ne mfa ubenya problem ene nti na young boys ni bebre rush into this spiritism be na nsa no abodam amu feed wrong food sa Sagittarius no ponko ni nipa ne sa symbol no obi a why enter into strong spirituality etimi cause spiritual astral world echo invite spirit bia cause summon spirit bia bi madam say wo ba enema obe present e dia ma no e different from say o frɛ busumuru na ono ba na so ni ba enema be present ama no difference wo enti wo ba hadin say o de onini niema e na agu ho ba wakofa you can say ponko ni nipa symbol na o de frɛ so energy ni ba de ma o de ama nyina ompe ene na energy ni nkonti e be disturbable enti omo awura sa level we no omo person omo yes spirituality kwa animu no omo hu nipa wo ye sa o ye na brofo line a tira bi before line nim ne ko form line na spirit kura obenya no de no abodam ko ba sa wo ba no ye diem black line de a hunu sa secret we set secret na na wo ho no na fa no ye adwuma ne hunu ade a wo se present say o ya for the ba na say o ye invitation say o invite spirit bi na say god bi a ye nti ase pa so anya sa more will go mad when you miss these things together bible mkrofo bi ye hu say omo papa ye sofo nti omo so aya sofo nti omo koma for the bo bible chere say elimba no ekofa incense a e wo senki ye hye no benada na omo kofa ya wada de enom be hye no benada omo di good jam na incense ni 2 year na then angel came and he was very angry and he struck them dead because that day no energy no incense require no enye no omo di good jam every angel also ba very good me wi amekere no wa in a simple form incense bia o se wo hye no ma anyame no any 7 days no I'll give them that. Okay, thank you. Enti, you are watching the biggest. Inti say yenya ayi busumuru ene afram. Any afram. Nti busumuru for mamu wi nantwie. Na afram for no otwe any achechede. Any achechede. Antelope and tortoise. Antelope and tortoise. Afi ba ewie bosumra ewie bosuma frem e ba bosuma fi. Third bosuma fi. Bosuma fi. Afi e ha de. Bosuma fi. Ono nso so bosuma fi nso so de ne manti wa hu. Ne nyame. Ono ye Yahwa. Ono so nyame ye Yahwa. Yahwa Zavaut. Ono so ne de no. Ne mant. Ne mant ye Oh, Desmond. Diamond, then. Ese o say yenye brofo now ebi mu ntichi or they are not Ghanaians. I know, right? I'm trying hard to put translation for you guys, okay?
I'm really trying. Sims Ofori or say justice. Why that we are on? Oh, okay. Where the mama munka. Okay, so Jemfi Emmanuel or say topic knowing the ancestral lineage and ancestral bloodline of black race. And no ye ade ye treaty ewa hanum say Rasbello or say we are the largest. Yes, we are the largest. Owura Akwesi or say sa Tupac Animal. Hey, I'm watching you live from Kuala Lumpur, Malaysia. Mami Grace, you are the biggest. You are the biggest. Goes to the you are the biggest. Goes to teach us the trust, the greater bless you. Hey, you thank you, bro. For no, it's a member of Nisa. Oga Louise is Afram. Afram, Udia Baho. Yes, we in Yamia Uchi Ochen. So we know you're that. Good evening, my favorite mom. It's painful I'm late tonight, but I'm in front. I'm in from Libya. You are not late, my dear. Thank you for coming anyway. Melan Binary. Hey, I'm watching live from Takwa. Thank you for watching. Gifty Safwa. Amaya and thumbs up. Thank you. Akwesiata, or see the great teacher. Alex Kofi Chum Opoku, or see good job. Dark follow or say I'm late. Oga Louise, in fact, there are few black Libyans existing now here in Misurata, Libya, but they claim that they are the original Libyan people, and it's a fact. Watching live from Libya. Okay. Oh, okay. You are just confirming what's going on. I'm watching you live from Bono East. Nana Kofi Apia. Thank you for watching from Jenny. God bless you, Ma'am. May Grace. Munufie Samuel. Oh, amazing. Kofi Kwachi, good job done. Thank you so much. Angela Ago, I'm watching from Somanya. Thank you so much. Na Echa, watching you live from London. Mami Grace, well done. Thank you. Prince Asamoah, thanks so much. Black Osina, hey, Black Osina music. I'm watching from Ashoman. Thank you so much. Daddy Pachokoso. Bosumafi. Okay. Ne nyamidin a yebo obi abehu no current word Yahweh Zavaut and I said Jehovah Zavaut. Okay. Ne da ifiada. Okay. Ne bosume ye August. Okay. Ne zodiac ye Virgo. Okay. Ne chiwade ye nsanfufu palm wine. Mampam. Okay. Alligator, mampam crayfish, alligator, crocodile. Mampam the alligator. Alligator. Ana afasie. Water yam. Ana pobre. Snail. Snail no kese na ne hu tuntum no temnewa. So we bosumafia. Enu na ndra oba edo ma Lakshmi. India force Lakshmi. Wow. Oma ade bia oma ade ehu ye yopo. Oma oba yopo, oma osika yopo, oma odwuma yopo, oma ade ode che obia boni no ha no say ni akiri. Clean. Enti omo pese setem bia onso te ho na nam a wadwene no akoma mu ye clean. Tem bia omre no anya ade a wope. So odo ene kronkru ene tenene ne papa ye ni mu a wono om nam a wobre. Omo akanjo ye den. Oh, very good. Sure. Camera yes. There be not possible. Very good. Okay. Akuya be Master Mami Grace, please let him come back and treat African zodiac signs. Sure. Yabema wabano abetreati. Only problem cry. It's done. Joseph Kwe, or say Mampam is called iguana. Hey, Joseph, and you know alligator na me yale.
Atrama Anata Aframa Monica. Watching you live from Techiman. Thank you so much, dear, for watching. Afro Pet TV. Also, the white has already changed our true spiritual powers. Oh, people are now projecting. A lot are confronting, having one-on-one with these deities, and they are teaching us. All we need to do, they say, you're making yourself available because they are still talking. Until we will get there gradually. It's not easy, mum, but we will get there. Patrick Ofori Amano, thanks, Mami Grace, for the enlightenment. Thank you for watching. Okwahu TV. I say good evening, dear. How are you doing? Everybody is fine on this platform. Yamo Michael, I say the spiritual headquarters. Nya ni say wuken. Nyantachi TV. Toshiba wasreu. Bismarck. Nyantachi TV. I say the cameraman should zoom the board for us. Obi so say churuni no. The sacred animal no for Busmafi, a goat. Goat. Aponche. Wow. And then a sacred animal. Aboa ba ko bi osu ho. Definitely. Bomodin mai. Bomodin. Oh. Ayana. Bomodin mai ne wadaji. Ayana mo ntaban. Oh. Checheku TV. Or say the cameraman should zoom the board for us. Ekuyabema yo mate. Christian Hassan or say Mami Grace, please the likes. Moya mo tise ponko mo ntaban. Mi refom ekwo ba pe English name di ama wo mo. The what or your horse or one taban? You can't twin say fair ekwo. Omo abeben atintin. Abusia, one enim. Omo to say horse no. Omo ntaban omo di tu. Me cry say me hu omo ta church wo Bible mu ni ade. Aha. Omo dwane speed pe no omo atu. No mo atu. Me pe brofudin no ye common no. To de katwi ni e bia na omo be hu me nkrofo de omo aben. Ekwo nti hwan na ni be ekwo brofudin. Omo tade ngugum sra ahemfone nipa kese. Hwan na ni me ekwo brofudin mu ntro wo comment section. I know you guys are brilliant. I know you guys are intelligent. Ekwo brofudin. Ba ko petintin. Unicorn. Unicorn. Oh, okay. Aha. Unicorn. Yeah. But I see we are the biggest and the largest spiritual platform ever. Yes. Sim Ofori, say Victoria, you need to mo ye muniaman. Okay, wait there me part. Miami who say me who. Nana watching live from Germany. Thank you for watching. Higher Consciousness TV. Or see we are Revelations, the biggest and the largest international spiritual platform. Of course, we are. Justice Empire Family TV. Or see, yeah, you are right, ma'am. The spiritual person also should reduce the price of their consultation and their akwanchire, because spirituality is universal, not for the riches. It depends on this one. We can treat it one day because I know your problem no and I'm a boy. Because obi oha and some all can one year he crowd say onya udwan dem otia beben. No nya ebia snap full box. Na ope ebia share any sandalwood any sandalwood so ne boarding nti ba kan nyina bom na nipa na twam 3000 he be ka say ubu no ana uji okay justice and you what was mo we de nyame na me kan ye na odwan pa otua me ben pa circle nchem ho wura ha de amount for 2000 to 3500 kuma se kra na ebo no fam no bi ho 1005 1007 odwan pa Justice Family, you say we need media and wakato David Sasha or say Mami Grace, I really want to come see you because I'm confused. Why should you be confused? Discover yourself, okay?
It's normal. Sometimes there's a unya confused kakra. But mema anyway. Patrick Ofori Amano. Yes. Aguana. Hey, Patrick, one my latest you. Joseph Quay, alligator belongs to the crocodile family. Okay, Edward Buabin. Ose Mami Grace, what about May Bones? What is our God zodiac sign? Obedru why? Or yeba the battle of Nusafeni Yaye 3, and he's still writing. Justice, I'm saying no the way here no. Abigail or see unicorn. Yes, thank you guys. Me can say me crop with one more bin. Rich love or see unicorn. Romeo Amma or see unicorn. Harriet unicorn. Novelli. Hey, fresh boy. Hey, dragon. Hey, Ekuyabima, Empress, Vida. What's up? Mudin Komo. Mami Grace, thank you. Gifty Chibu Daku. Ana Chibu Daku. Thank you so much. You are watching the biggest and the largest. Hey, platform. Wama biya. Mahundumi mejina na unye chalo wa hao. Na mo de mo abin mo sa na guest ne ba. Mo tete ne be kaka se mo be na platform no to da mo atichi. Uka bibia na unu o ma bin no mugu anya grokra no mudi ni ha. Senna Richard, or see the name of the animal is Pegasus. Hey, Pegasus. Aisha Musa, also watching live from Tema. Thank you, Aisha. Haruna Yao. I'm late. I miss more, but not all. Yes. I greet you all. We greet you, my dear. Owusu Daniel say, yeah, but some people, for you to see them, you will pay money before you will talk to them. Depends. Depending on if who kwakodi nkomo na wabisa say bia na revelations na yes obi anka say tua na onipa ne nkotona office what we pe bibia free uko hu psychic wo London wo be wuram no 200 pounds. So nipa ne be obet ma wahunu no waye wadwuma na ma wa me de no obi ankotana se ade chia free obe ende na ye omubu mukom no adofo asa will be glad. Okwahu TV or say mommy you done a good job. I always listening to you your program I'm blessed and I always be blessed. So thank you very much for a good job done you have always doing. Thank you so much. Okwahu Mavis Akufo or say unicorn they are scholars no. You be so my friends 90 go kwat. Hey, asa me who watch you odo. Now who ye there? Good evening, family. Claudia Ansu Jiabo. I love you, Mami Grace, watching you from the Netherlands. Thank you so much. I love you back, my dear. Love you. I love you guys. So, mona mami ahode am de ye juma no nanka ne. Ka Pascal maybe Mavis wakadada. Owusu Daniel say why do we have to we take an abetia no. And ye kwe obi so beka to say ye firi wo kodru wie nso a uti ate. And ye wa wasem. Okay. So, obi pass or your spiritual person. Or then who see who your spiritual consultation, spiritual works, my directions, solve nipa problems. No, so one. So only need be this spiritual comwa on your capre. 2. Or yet whom adwuma o musa osem poa. Maybe they may 2 for say Jaiko. Babru no ansa na yen na nanoma breso ansa na bako hu difo bako hu konfo no unkuta hwe kra na nye akokko fufuo ana akokko kokko ne snap baako uko hu difo babru mu tete a unkuta hwe no gold ne kase ati se wonsa kokromoti ana se nhwetebena biensa kosi nson ade ne nyina achi no wo san kɔ no ye hunhum adwuma ma wo no unkuta buruburo aponche ana odwan a enye yi
Now, It's in the so the Bible. buburo ni mimi officer. Enipa 200 ba Sunday ni ta buburo ni omu koguyi. Sa ade na oyama no ono di nkan de pa ne hu musuo. Mi de omu koguyi, that's the question. Efri so. So we there, one more spiritual consultation. We okay, but who sign ebe transfer be ye eji nipa ne problem asan transfer ye ho adwuma. Ubetwa odwan, ubetwa ponchin ayi problem afi nipa so be o de wine na nsa bi be ya kwanche o de oil bi be ye bibi. Saa boa no, Nyankopon na na hye yo. Difo na na so fopani na obe sa adwuma na ma o saa bre no so de wo abuburo na de ba no yi ni tiri so musuo. Na wo problem na ode ne se be ka no. Ama ne effect. So omonte saa ne ma na se. Ba se obi try se meye we na ade na wo ka no ne huska obetua no wa anye dia ne eno so ye wrong. Ba se free saa de obetima ya ma but wa hwe a wukunu oba. They don't understand these things. So. They don't understand these things. And now how things are operating. Wa asasi so a se ye fa ayo ha ho adwuma ma wa ye fa ne kwa. Ye fa ade apeyedi ama wa ye fa ne kwa da. David doesn't happen. Bosumukonsi ono nso bosumukonsi ono nso ne bosumi ye ne da ye benada. Anase juada. But ne bosumi ye July. The archangel Gabriel. The zodiac ye Cancer. The chiwade palm wine on Tuesdays. So was that and no more Benada bia be sure so one fancy fufu nkawano. Other days no bet me animal fufu. But Benada dear and fancy fufu nkawano. So if you sound we more simple and so fufu on Tuesdays. But you keep saying enton. This Antonia Wokan, what is this Anton from Asuna, Adriana Kwana, any Asini, any dear Keka? Are they different? They different. Auntie Rebecca, no man, me, Passa Babbitt, me, Passy, and Yako see this mean. And Asuna, one who's your busia, and who's different. Okay, Rebecca, was that. I'm a listener to crowd. And 12, no, be a yan, dear, not from drinking in Sacred animal for this month. And I said, Sir, Bosom or Konsi ye achichidie. Ochiri. Sacred or man warning information. Or stop adie bia eba beto omo who said there's a danger coming. Okay. Sir, and more way mu nyina to say goat and I say unicorn. So who goat say Kim. Na say ebi abosumi nim na otwinim unu obi akeskasem kese pa. Udi sikane kwa akoye bibi akoji bibi akoto bibi akotua for ade bia na hu sa go to ya e wo da yesun mu a o man wo no udi sa sika no koye sa de kro na akotua sika pa na san ka de ebeshi so wo shia go to wo kwan so na wo da yim physical or spiritual once obi wo te kan mu a ba bi o ko no ne ka timi bo goat so aben be 3 times ese wo san but still the yesu moja be twetwam no akọ ade kro no enye yi wa mu a adekro no beko amia obehwiri adekode a ode ko se gold na ode ko mo bi se onnane ma wa sign obenane na ahwiegu ahwiegu be ye oka anase obenane ama osika sika no fa meduru fi akron fa ba be hia waje ene mi mom de nka unicorn hia me chance odwan be hia sa unicorn we so mu pio da esun mu a most of the times either say wo yare bi o mo ba be heal and now ono ma was spiritual infirmities bi obe ye firi na wo awom problem bi a obe heal no atimi awo ana se yare kese bi ba beto a se yare ni nya dadu ni pedua mu obewu sa amre na anom tayi om ho di se wo sa o wa fi butu ma si bia nsu dai hu unicorn no yi ni problems na na yare ni firi so do de yen hye om mo hu unicorn pe na se wo sa nton we mu a pesca ana pade bi fa koche whatever problem wa wo dwene ho anase etiti wana in that time no hu sa abo awe no pade fa koche se ade am di koche problem e kura mi we efiri me so nko it will manifest they come naturally for that papa no be ye fro no ko bi o ha oba at the prison ofi se ade na ede ne ko no oni ho fo uba ho pa ya oye ho akwankyera hu hwe naturally uda hwa na so da na hu unicorn a
Bossa Bentry so far bibi or band dream coche. Tenant neighbor tone of Fiaso near you. They come purposely to solve problems. Oh, brother be Or more out. dear no. Achichidie say, oh, ya dear be pana wo bre na who how bit my yard now soon that you want to dear pet. Padia fire do ye. Or bro at the crown who named dear. Na so ba wo fie so eh. So Physically. so want to dear with fear, na so free santon we mo amenkuno. Na wo mfiri mu dia finish no. Wo free mu a tam no fa no san kotu so wo free mu a chene ye na ofie. Wo benye siketu. Ana se wo ye deal bi nso na wo kwa akwase sika to se wo de wo kosende sika to bank na akọ aburuchire na obi e de bi aka abrew. Na wo hu sa abo da so mu a jai wo de sika no sende nipa na obedi ka no nsanka. We dey achechide warning pa. The way omo etie no. Se spiritual omo ba. Da no be so ahu ade ne kre but anam say ye di Yesu moja ni twetwa bibia mu ntino nipa ne beji ne ho achi ne obeka say eye demon bi na obekuna na say na ifo bi na ebe chenare na ye kwa so no mo so hu achechide wo dai ma chesa wa bra bo be slow mebu a one anti we da any time bi na achechide be pio dai mu chesa wa bra bo ebe ye slow okọ Nigeria Konsi tribe ni bi oho omo de omo etimi asi full house anase menka ne se temple ana omo atwere ni mu uduru ha ne ya twere ni mu welcome to the wise temple anase temple of the wise men uduru no atechede babia obi abehunu wo sa kro ni bia atechede ahye nso da na ade bi mu ane ka mu ne babia oye Konsi ni omo no dia asat now you few of them are omo da so follow traditions of this tribe Nigeria titi Ghana ha ne de akokora bia ya kirem ya mekọ ne ho bibusa ne nsem bebre fa ho o kirem ne nyina mu gitum se sa na ti but o ka kirem se efiri so ono ankasa okoje one ne yire kọ Roma okoje Yesu di ye ne de wagya sa ne ma no because ye ka kirem se menko na ne nan kotodwe ne mienu bi sini na fom adwojo na minim ne ba but na papa ndie minim no ene ka kyerem se madamfo asomasi we ni papa yare se na ha no na ade sei na wahu na wo se okoye wan koye na ade na ba beto no entime nko kan kyere ne se ne nton nyame ne se atjide na ohu no daye mu na okọ mpaibo ba bia ye se ne fie bosom na de sa stroke no sandwe na bre na nye no kure na oba beton da ye ebe woni ne se nka sa ba bi kro na no okọ ne sa asase na okọ so no makoye sa de no onya ikọ because na nipa na one ne koye sa adwuma no sa mre no akwaje adura be hye ho se de be okọ asase so no koye sa de na ono obeduru fia ida se obewu ana se obewu no wafa ana oson sa de nwe no antia se na sire twifa aso ne nipa no koye ana ade na ye dua no ho no okotieti aso na ade na nya no meka sam chen no sorry gina ho ade na me koya ma no na me nyan ya de kro ne ma no but me present ne dai na ne story ni nyina chire wi na papa nsoro gina ho o soro gina ho no an fa de na anka no meka sam nyina chire wi na ono atimi nante oti asem na ne yam hye no small things because ono anka se dia dance se sa dai no wo soin ampa so ohun sa abo ano ampa so kwa asase no so bae na ontimi nante bio for so many years. Enti nyetem bia na samwa we mu pia eye bone no mo e de ble ana so mu bedi ye bone ya say yentiase enti na e be break you fast yentiase because ono no yen kan kire ne da sa ofirinton bia ye fre ne Konsi na aboa oye kronkron e da ne ho adi bede e de kokobo bre nipa wonton nim ni achechede onim to aso da ye hu bato de Yesu moja atwetwam ekoi ampa ma ade no koto no ye de Yesu moja atwetwam a besi da me koye no ade ni mbreki ahahama o kire me se me kan se me kire ya me mfa nka ne nkotodwe no ma mfa ahahama na nka no me bob busum din se busum we ne kan we nyina kire me o se me se de na papa nsore
to say yam hye no say onim me da na me ba ya ma bebo sa bosom we di no say ampa konsi onim no na ne papa motiase na omoye we ne ma no ono akra na oya besi be se 20 years ni a ojai call sorry eno ojai sa de ne ye enti na che se bibia afa ohunu akire se obehu achichide bia na che se ne okoji yesu du ye na bosom pese okuno enti no ohunu achichide ene odi yesu mu nya wekum achichide no no wakwa de opeso ye okoye no so anye ye okonya problem enti for mo ehu we Friday for ye de ne yesi go to ni ye bosomafi latch ni na ye celebrate endra no ye de ye go to ni unicorn ye bibia ye jejeje obi wo ha o ka kire ne se nyame se ya otiase ye oditum o ka kire se twedi ampon se ya oditum ka se angel we se ya oditum but unya ka kire ne se ufie bosum we se sei hey ami grace anointing abomusio o de ne kwa bonsam jem on si mutian bi o madane ani nu o ya sure pa mami grace obia o kan krebe ka kire o se o ya mamre ama konsia presence ya eba beje amamre na koma konsi no so we invoke archangel Gabriel with incense no candles no den mama the same presence no deba the same energy the same I can say portal ne corner ne angle na no deba the same sigil and na obehu se ebobo ne ho aji nipa won ka no kre na beje asema me kan yechine so o ya amamre ma konsi a angel bi no ba beje akoma na aji se Gabriel se o ya amamre meduru ho ama ayi se ayi ama archangel of the month na ama there is one spiritual chief priest called Agni India o Agni India o ya kan fo bosom o ya kan fo yame Agni Ebradane o ya adwuma ma ayi bosom pa bena na se kwasi ada o ya adwuma ma ayisi ana ukua ada o ya adwuma ma awuku a o ba beji archangel na ama Agni ba beji akọ a spiritual chief priest Agni mi ya me no din ko ya me kire o sirem bebia nasefo wo eni bebia na sofo ne priest fo wo you are watching the biggest so ampe we na abe yi levi kina ho Agni de bia me ka se won ade usua ade no kofa ba bia wo be hu se eye the same thing o oh said yen tia sesi ya ne se wo ka se India asase ne ye abibifo de a nipa na ntia se because ohunu nipa fufuo na ye den ete ho na ye asemi enti obeje chine sa but so wa ankwa kira nkosua de nsua history na ohunu bra British ne other Europeans ne ko invade ye ekunkum nipa ema ekom sukum fa na omo sane ema no warware wo ye any kind of drugs ni nuane a ya ye de ma omudi a wo yo ba tuntum kra wo India na ne broni a ye half caste kra wo anoma ko wo broni fita they don't know the secrets abi before mo ho dodo na afiri ha na koye dodo na so no mo ho dada enyame na na omo te ha na omo san do omo koye omo so omo firi ho ba ye enyame na abosom omo so na omo san do omo ba down ha eniama wo ho bibia nsesan mo yanwene ye ho eniama wo ho you are watching the biggest one on my own hu wo pentokoi ku kire wade ya hwemu kire me se nanse ya busia me call land me call baby me ye bedi ho nkombo da koru na niama wo ho these people are talking they have their mouth and they still talk muma yen ko low na yen yi hate ni fi wo na yen ye ho available ye be hu a lot of things book will not give you obi kran so consult bibia e will not uko low akodu level bia they know say aha ye betimi a channel your message they afa ho and that's it yen ko low Justice B
or say what about we Tuesday bonds? Yenye day bonds so say and now they say yenye day bonds enyame no omo days ni enyame no ye sese. So now we are doing the ancestral lineage ne ancestral bloodline nti o kire yen obi a ne lineage ne bloodline ne ade a ondi ne ade a ma ondi. That's what we are discussing now. Also, one Prabhu told me that per research that Indian the sages did in Ghana. India day. Hey, in Ghana. Oh, one trony Mami Joseph. Who started now? What can? Me pacha. Why? Alice Boating or say 2007. While India couple had a black child in the husband. When an Indian couple had a black child and the husband didn't want accept onto DNA, the lady ancestral history was told she had black descendants. Niyama wo ho odo. Niyama wo ho papa. Everything is connected. Everything, the universe is one and we the people are one. Like universe ne ye bigger side and ye ne ketwa side. Bibia timisi. Ye hu hwe kura ye hwe coronavirus. It was a clear indication. We were all in one line. Abusia. You are watching the biggest. Fred, or see you remember I asked if the Hindu spirituality emanated from Kemet. Na Kemet the idea the way we are saying free ho. Ade no na we are saying na swasienti. Oh, ni free Egypt. But some no dos. India for Lord Ramai. On one Egypt for soon as a Horus and I say a rat. On one Bibian's sign. On one. Erade mboye nyine. Erade sukra na ase ukokan no so yasem fufuri. Joseph Kwe, one Prabhu. Okay, I have Justice B. Ma, please ask him about Aquarius. Okay, so Aquarius near Duhon. Oh, Baba, what you why? Musha board. Busmayensu. Aquarius. Aquarius na ya yensu. And Archangel Raguel. Oh, okay. January. And the month. Na chiwa dear. Ayensu chiwa dear. Ochen akoko fufu. O se ochen akoko fufu. Akoko fufu. White akoko. Na white chicken crama warm. Cynthia Fafa Fuga. Or see, please, what about the airways we are suffering? Oh, say ye ni airways ni. We are all one people. We are trying to. Ye muna cheche. Well, just get it. Ye tribes no. Some more person be treaty so I bet me. Amana be treaty. Why? And the bonibia enim kra. Florence Nightingale kwache. Or say, Mommy Grace. You are a blessing to this generation. Pray for me. When you say a prayer, say one for me. Why? Justice Empire Family TV. Or say, what about Cleopatra? Was she Greek or Yebedru? Miss Tutu, Mami Grace, Semenshia. Oh, Semenshia. Kofi. I said, Kofi, we must learn and not speaking, you will go to hell. Asemo, ye ho se ebesua. Na wo hwe views ya nkan konkonsa na ye di ni wa hanka ye views ne na mahe. Ken tokwa na ye ko ase wahu asempeti ya na ye ka no. Enu nie, thank God salvation is individual. Obi anya ne kra ho adwuma, ene ne nkwaje ho adwuma. With wisdom atakuma fiakwi my people. My who watch you, my feel, Anna. Okay. Adolfo, I know the archangel for Aquarius is Rahel. Anna Rahel. But my teacher came on this platform and mentioned another name. Which teacher was that? Omoncha say archangels no there. So the name can be obenya be 3 names, 4 names that the man. Like Raguel say. Nipa bebre be ma ebi fe ebi kan Ragiel, ebi kan Agiel, Mabuel. They say
spirit na wa asem na oka tia omontia yes sir. You are watching the biggest and the largest. As you all through na me kind yeah other first so answer and know what you say. Ama me wo no mo so won't you see right back and I will still ask him for you. Daphne Ramano. Also good evening family. Connecting from Pretoria, South Africa. Thank you so much for connecting. We love you. Edem Fianu Osihan. Nana. Also, wow, very interesting. January born in Ayensu is my native name. Wow. And the would you am waku atum katenkwem. Ayensu da so Friday o. No Sunday ayensu. Ofilistine region me boa. Yes, if you Eastern region na yehu. Nana Jima Mami Grace, well done. Mother Nature will we thank you. Thank you so much, my dear. Ensu ayensu or run from Benin na befa Eastern region. No akwa kobopu ni. Enti ayensu majority of nipa from ayensu Ghana omu nyina nchi free Eastern region. Tina me busa na sa. Oh, okay. Maybe son so the bar mema waso atem pacho. Omu bosom kese ni river ayensu and omo ya ni ngona na eda ho. Obi nso be say a very important question waha. Okay, mpacho me tea. Nana Jamina, or say please, how will you know you are from this family or that family, or you will know depending on your zodiac sign? Te said ya wu chiche mi. Obi abe de hu so wo nyame ofiri nyame we ase ofiri nyame we ye nda no e no mfa nhwe. Ana zodiac sign no no mfa nhwe. That's a beautiful question. Maybe I me chere emu chere ni pa. Okay, all right. Okay. Okay, asare appear. Or say me ma wunya no PDF. Eno an o chiro no but mo say mo hu nti meje na ma hwe say ye betimi a type ne kama na ye de ato you so amamwa why page ni so amamwa you need to know this is very important. You need to have them. Ti asare appear me consider eno why. Kwano tete. Or say please where are you located? The man or me, myself, I'm located at Comty 20 near Topstar Hotel. When I'm in office now. Rich love, please don't mix the tongue with the birth of your man too. Okay, you advise. Yate. Christiana Asante, Ose Mami Grace, what about Taros? Say waka Taros dadana. Taros ya bosumafi. Bosumafi, that's Fridays. The Lakshmi. The goddess now you're celebrating and no for the full moon. Mo am share ye no. Ebenezer nana eje Ifrimpon manso. Udi de papa. Ntu wari e be frɛ oyire no Mrs. Eje Ifrimpon manso. Wow. Watching you live from Tema. Thank you for watching. Alice Boateng. Also, thank you, Mami, for considering the PDF. Oh, yes, it's important. Hey,
Fred, say question we dey found but maybe sir. Also, why is it that when we knock ago, we respond ame? Papa, what was Irene Teto say, Mommy Grace, we are writing, so he should say as he writes. Okay. Almost I'm taking notes. Maybe you see anama my children. So baby, yes, I know what they want to keep records. That's very important. Kweku Live GH or say, Mommy Grace, you are a true number 8. Oh, for that one day, I am the world star number 8. Teresa Collins or say, I think Aries Archangel is Ariel. How do we say it in tree? And your papa was tuma. Enoch Brown Odum or say, please, is there any WhatsApp group? So I say we no akoma so dia be nyimre. Nya abotre na obete me nka about that. Bye. Clifford Opoku Boatin. We sign we there. It say ladies no no mu behu. Akuya be ma Clifford ade na wa churo na kire sen. Minim ye unsa me ya abrewa. Scriptures Kingdom. Mommy Grace, I love you so much. It's you that I want to come to. Mother, I will come to your office. Please come. Walk in every Friday. Na be clean with Mama Dientia. You bought ago. I just amen. Ago no. It is said what the Vansa uhu mfanama. Agu bottle. What do I not tiam from an bottle no hugumu ya upeja wa no free bottle no from an beside epie. And I saw whom from a good balloon. No a pie one answer uhugumu na no what don't say me ano. No I say a jam. A besign I day. And from an beside who a goose one answer obetcha for baby from an who ako. I go no I to set will be the a dear ba. With them, and I will fear. Now we nim one the crow. Now we nim the ebe yo, any the betting me aye, brad in about fear. A energy. And to say a positive, say negative. Una what fear or now, what them one, nim the kind of energy cry eba them ho. Into what just so amen na say a negative, and a nipa crona or jena honor day ba. Oje so amen na just what somebody na dan ya den amano so that's the meaning. That's the reason why I said I didn't mamre no ho ha be sin na na eba say eye papa so good energy na nipa ne de ba oje so amen na wa hira ade no so ama ye nhira ma ono ode bre ne wa woje e wo dem ha na ofie ho. Okay, great answer. Yen to aso na ye mbre ne ya ebe ye obosoma ye nsu ne month ye ne zodiac Aquarius ne archangel ye Raguel ne month ye January na chiwade ye otwen na akukọ fufu pobre na ensanfufu aye nom no ebenada so we ye ayensu ni a sa achiwade we na o se ohwehwe akire kwan na ugya di o se ugya otwen we akukọ fufu obi na no me church obi wisa me se papa na samekọ ne akuma akụkọ na medem mu sa akụkọ we na ne kala ye fufu anasa ne kala ya akụkọ me na mihu enam se untimi untimi ntọ akụkọ no fresh enko fie na wonkori nkokuma de anwe de ne bia kunkunu krom ne menwe enam bebre na wo tọ aduane a ewo ho tọ de enfa nkoto nsohwem eno anu no because sa niema we na esudie ne ye din nti ya hye da tuni na agu se de yesumo gya ye den atwa bibia enso ye busu eye enya ho problems de etoso ye ebenada menum senfufu menwe enwa pobire snail tuntum no menwe ne sacred animal eye kokote kokote cry prof no eye de yin kokote kokote prof abusia mumfa mbra wa kokote wotwi mu ne prof de kokote prof em say ye die aha nwansan na ye die kokote prof mi refi
Omo de baba, don't worry. Or a family of antelope nebia. Aha. Ena yeba bosom sika. Bosom sika nso so saa aboa we na hinta sempa e ho ne se ebiri bia obeta so da ye hu kokote anase wo ye bofo kra na na mura mu a na hu kokote a na ofi se wo ye bosom ayensu ni amentu no tio utu no tio se kim wa mu no bewu. Hey, So ye bon bosom fa ayensu kokote ni bro fu din bremi na o. ukotu kokote tio bewu. Omo mu firi nton we mu omo tawe saa aboa we no dodo na wawi enam no nde no acha 3 months no started develop akoma yare na the kidneys are started say na wa started say oja ne nan wo mojem ne be amatimi wu. Hey, Empanfo a omo tie me hwe me a omo nim ensem asisi wo mu krom akurase be di saa asema me kan wa danse bebre emema wu based on say akori kokoti akọ akura bi ayi bi ase. di no koko. Say no na so no. Say ni madwun aba so ko. Aha. Ti na bo ani din bo anya me comfortable. Nsem me o Kristo ni a me ginya me di. Nsem bi o ha me nkeka. Saa boa we so se wo kwa aware yem. Se aka one day kra ma wo wedding aba so. Na se wo de wunnim se wo ye ayensu ni a ende me ma o secret we. Okay. Wo so da ye hu saa boa we a fa she otim se wo ye ofiri onton ye bosom ayensu. Saa aware ye no quit it. Akokoti obi entumi hu ni din brofo mfa amaye. Se Eye bear ana bear. yeah, I think it's that bear. Obi say wild bear. Wild bear. Ai. Ana me boa. Yeah. Kokoti. Wild bear. Please, mami gwe. Ah? Say aka one day na wo wedding ni bre durumpo a. So wu sa boy wo da so nwa enye bibia nti na boa ne ba. Bush pig. Aha. Bush pig. Yeah. Bush pig. Ewura mu prako. Aha. Kokoti ewura mu prako so de so da hu na ne hu be sen. Otisa ni mu aso wasene prako. Wo de nti abusia. So wo so da ehu sa boy we ya ni titiriu se wo kware a. Ja intem. Se echina kwesi na wedding no eba so a na moko exchange carries ni daris ni de ben a menkoye jai ubusu koye sa ware ni se kim utiate u nipa na osun dan se we be ma na osun sa dan na abro so wan ya odon kan betwa so aware ni o yo ba so na osun sa dan na wa bro so 1-2 years wa wo mu amfa nkwan twa so a accident be ku na se problem be si na be ma na bo waku so hu aboa na so hu sa aboa we ya. Is there any rituals? Na se mi do nipa na enti akokoti dwumedi obedi mi ni. Se ufrinton we na hu sa de we na upese nipa no do no but upese okoso no tina wo bobra hu ade yo no mon suspend ko hunu abusua no na tu ni trinsa na ne ntina nware ya mo wo mo mabo mo bra nyina wia na akoye blessing aman. Nya sa de a. Ye. Anya sa na so by force wo di gidie wo betwa nwan atwa nantwie na wayi sa disaster na firi ho na waye no ho ade fully like wedding titiri wa forget it. Rituals be a no ebe sustain him but mon tra 5 years awale him disaster will strike you ya de ho free titibesi na edi nipanya then ka ben den no obi aware omo ho dendenden omo ko ho ni mu ana oba na ko wo ho ni mu mpa so ube hwehwemu a wunhu yare kura ku oba no you am poison oba no ya nya ne hwe nso no wawu Bombay LINEAGE nam Central na mi hu I said enkoye no ho ade said the nkawa plan no I think the comment, what am I supposed to answer? Please write again for me. Why enyo nam bosom sika ono nso so ne zodiac ye Capricorn sa nyame we oye ni bibia report say afi okay o masika o ma ne krojin o ma no krojin adwuma na wo ya o ma ne si hopi
akwantu na utu ya ukọ ya unnim obi akra okro ni okoduru ya obenye nipa so mu aboa na nsa bosomi obedi yese pam no asan ba wachi na adwuma oye no na Archangel Reserve na bosomi ya November Capricorn we say no muna sa you can say sa month we November month we na ye pan ne month ne bosomi wow obi ya wo no sa bosomi emu bia sabi ojimi ne ho sesen kra obi ya ansan no ewu o mislead the life misuse ni finances said the ebe ka bosomi kra me na ewu a obe also ultimate establish ansan no ewu Capricorn no na chiwade eye bode plantain a ye de afra cocoyam menken na bode se de eden de frɛ cocoyam obi timi bode ampese na ode menken aguso oye bosum sikani no wadi odi wie ya na yare ache no na yakwa no operation won yam oba fi anu abewu ebinum timi de we mienu fra ofufu odi odi wie ya na wanya stone in kidney ni akopa apa na operation ni amano abrofudura na aba bewu omo ta di sa nuane we nyina omunya sa problem ni nyina simple no hu se oye bosom sikani endi check wabusuam check wo papa ko fuo nim ho bra na mote akura so na munya ntuma ankran munya ntuma akofo dua fie no check eda mo wo sa aduane we bi dia na mo no abi di ye check yare ahodo atisi fie ho na hunu se moye bosom sikasefo sa enkrofo we se wo ye oba na wo aware ase na ta so daye bia na ye chew bode na obi chew menken a wo ye bosom sikase ni pesika kwansi o paper o pe aberwa bia na se odifu bia na se humni bia na ne afi fa kwaye na doye obi betam sika bia chew a yem kra be show from that day no wawale na break free hardship and poverty akane no se uye nton we ni na wo kware a ye de sa koko we menken we anybody we ye de gu pampentra na ye de cane anwene ni bi na ye de agu so na ye de gold dust apetepete so with enwokoko na ye de kop bosom sika na yase na ye de akoma no ansa na de na duru ma ware na madi aduane kese ehia moda chakai opa ma be ma no na kios mu wonkran no onko ware oba ono nso so eso akaya yo na se omumu ba ku firi sa nton we mu no mo nkoye sa amamre ni ma na ansa na omo ware mami grace mo 3 months o mba be talk chasa ko fie kwan bia so ni amanketenkete o keys nketenkete but ye de yesu mo dia twa ni nyina mu ti san krofo emi no kware na omo akware wit nsapan omo wia na omo we ye adwuma bank we ye adwuma we hospital nurse ni omo wia omba no omo wa kwara ba ko dikan wia no ano school fees tua kwara na ayeden every month bia o problem beba no dem bia omo sika sem be ko from nyame an wa kwara na ba ko kwara yi ba ko dia firi adwuma aboa oye sacred animal emasanton we ye crocodile obi bia obeso daye na crocodile epie firi nsuom eba wo ho bia emfa yesu mo jandome ne ntwetwam hunu nipa oye hunhunwa no nim de no nkyere wade akoye ma ensuo bia eben obre usika obe fisika ma ebi wo ho a woda ho kyere mu pa wo ne oyire kura ya tumu ba bia mo de mo niam ekogu kura unya usunda ye hu sa crocodile ne pe se yenka nkyere wo dampo se ufiri bosum sika nton mu a ti ase na me no kase se wonton ne bosum sika oba be shiraw sa crocodile abaya bi wadi be 24 years me ni shia oni ni boy oni ti awu two boy na jan life amano because ahwo kire be man nti ahwemo hu no me ne ti odi nkomana na
ne fie angel obo ne papa busua ba me ka kire me se we oson dae na crocodile na ogina nsuo ho sebia no wanante science kom de no ohu ya ne se ogina nsuo ano sebia no ode ne nsa bo nsuo no na o sebia no na crocodile pie eno obo yesu dini tietia mu sa adwane ne ne tie mi musa no mibusa no se ampa eno se ka kire se ye ne nton ena waba ne nkyɛn ne me bɛkasa no na wo ba me nkyɛn wo ne me abɛkasa bra sky na papa na ɔde wo sika ɛɛbrɛ no enti ka kyerɛ no sɛ ɔnkɔyɛ adeɛ wei ne wei na ne sika akwan mie ma no ɛna meyɛ sɛ adwuma nyinaa na mede ma ne fie archangel na ɔbɔ fie no nyinaa ho ban because na mehwɛ ne hu sɛ papa ne yɛ obi a na like ɔnyɛ sɔfo but na ɔyɛ honhom nnwuma paa ɛma ne ho ne n'abusua and ohun ne archangel no ɛna ɔde n'abusua no nyinaa hyɛ saa archangel no nsa ɛna saa archangel no kura abusua no bɛsi saa bere no but nneɛma bi wɔ ha na papa no yɛ ɛwɔ certain days ɛma archangel no ɛsan ma saa tumi wei ba papa no wuyɛ no obi anyɛ cause papa no ba boy ɔkyerɛ no no angel no ka kyerɛ no sɛ papa no ba no ɛne ne nkurɔfoɔ nyinaa sɛ papa no yɛ occult nti saa nimdeɛ ne ma no nyina wankyerɛ obiara just one boy no nkwa na ɔkyerɛ no saa secret no boy no nso so nanfofoɔ ne ne nkɔmmɔdi na asɔre a ɔkɔ no yɛakyerɛ no sɛ occultism nti nneɛma a ɔsɛ ɔyɛ ma archangel no na ɔyɛ ma ntɔn wei bosom no agya yɛ ti fie no nyinaa skata ohia ne ahokyerɛ nko a ɛna girl no bɛpie mu hɔ na yɛkyerɛ na mekyerɛ no ɔkɔyɛyɛ sɛsi a me ne ɔka sɛ ɔne boy no ɔmote Canada girl baako so saa ɔno so mekyerɛ no a ɔyɛ ɔno so na ɔno so firi ɔno sɛsi a ɔlɛnten sɛsi a me ne ɔka sɛ ebi kora ɔhwɛ me maame du fie ebi a ɔhwɛ me sɛsi a You are watching the biggest so that is way mami answer this question quickly na yenko questions mienu baako ye enyunam na baako ye baako ayewe na obi bisa se me si omumba me office ombetumi abe clean omo chakras na okay one thing about my office ni uba eniama 3 na etimisi uba ho a wa ba ho da no unim we always put amber on fire in the office. Inti urema 3 things happens at o balance o clean with chakras because crystals na wo hono doso. And there is light a ye charge crystals no. Na se sa light ne da crystal ni mu a automatically no u focus o crystal no so a e balance with chakras. Inti eya na da nipa eba office wo bia na make sure so all those lights are in those crystals. Inti automatically na o chakras e balance de bia nso so amber stone no esi ja no so office wo nti eno nso wo ba ho no ma there is automatically say healings etimi take place and na wo dreams nso ye wo we ni wo wall no ho a eno nso e balance wo chakras ne na e trigger wo dreams nso so nti omo nso da nti office wo nankasa no is a setup a wo be mu a wo beba se wo bedi wo spiritual enkomo na wo bedi wo spiritual enkomo these are benefits a wo ba office ni mu a automatically no wo fa ena office ni niama ekoso wo hodoso ebi wo ho a read cars wo ho ebi wo ho no ma pure consultations a wo bebetena wo spiritual issues no ye bring ni nyina out ne ye the solutions aka ho saa niama we enum ne de eno na wo be ya wo betua wo consultation ye be book ne ya ma wo code a wo de ba this office is 22 years estatif Sakomono village na ba community 18 ena eba community 20 and yet show way this show is different from my spiritual office. Spiritual office is 22 23 years and this show is 7 years old. Inti wo ba me officer is a different affair. And na wo frɛ me ne me adi nkomo abisam bibi ketewa bi se kyerɛ me sei a obi anka nto se tua consultation to wo betena se na wa be experience nyama bidia you have to pay for it. And na tie another thing too is that Wednesdays no more omo be wura ho na omo be cleanse omo chakra be pick omo crystals be ye we no de ye free but just that ebi wa wa wo beto me ba wo ba office ni ye open until you just come and sit there obeba no all the ambers all the lights the candles all the niyama say ye expose the source and everything that works on people is there and the office is open people walk in and out every time omo kwata ade omo just be clean omo chakras ni ade Inti me office ne a bigger office, a big crabba for meditations.
Inti a bigger office. Inti ade a wo be ye wo ho no. Eno ene require whatever you would have to go through. Minim say enyo nam say ma answer this for you dear. I don't know. But the office is a bigger office. It goes beyond this page na ye was no. But I may wish this will be able to me action. That is why this page is here. But the office is 23 years old now. It's a bigger office. Come a lot of things. We have a lot of places. Some and yet even open to the public. Omo some of the cannes. We have a darker room near many doors. Office neso. It depends on idea. Oba beye wo hoba wo cleaning wo chakras na wa balance some of your energies and now we charge wo energies near there no. And no, it happens on Wednesdays and it is actually for free. Sometimes say we will free time. I give little advice. Obi a waba office will be done. Ubi sana. At the moment you enter there, no, all these three benefits need there. And you free say obe encounter. That is how the office is set up. And you know, minim sema answer questions no well mami hu se menye ni ya na minti mu nso ema why nipa na na obi sa se obetimi aba office wa be cleaning with chakras. And I think I have answered your question. And you know mo de ne na eye way for me nti let me know if my answer will well why in pachopa, because I wouldn't want to ignore you in any way. Nti pacho mami hu se my answer questions no ye amawa de ana wo tron so say me nam question no please help me if I have my answer questions ni year why into me office ni there is 23 years. Everybody, people, a lot of people in Assemblies of God know me. I was ministering there as a prophetess. My sorry die walk Ghana me minister wumuda kakrebi. I started from worshiping. I'm a worshiper. From there I started as a prophetess or prophetics. But I'm sorry that I always hold my spiritual office and I'm still holding it as it is. Inti mami who say me no amawa, I will be happy because I would want to answer everybody's question. Why pamocho be mami who say my answer question now why we are most definitely Felix. We are most definitely why ebe happen. Since say there is teaching, your time is even due. But me pese on do 12 ni na so. Na ya sign the number na odiyan ya beto so kakra so that we will ask questions. But we are most definitely I would PMA TV or say I believe to you and love you always, Mommy Grace. You skipped my greetings. More grace to your elbow. Oh, my dear, sorry for skipping you. I am not way any doors. Me who is never intentional. Unsa would you me super love into no Teresa Collins. Or say, please, Mommy Grace, I want to buy some of the copper bracelets. How do I contact you? The WhatsApp number is not answering the calls, please. Okay, please call after the show. Anna, text me. I don't know. Off me, we are now. Say next week now. Anytime we are going live, I have to bring the WhatsApp number here so I can read your text. PMTV or say how much is for consultation for someone conversation. Please, and then conversation now. Say, just come on and come out. You don't pay anything. Until mami who what kind of conversation? Because I be a can't me say this there are things me myself personally I don't advertise outside. When you pay for consultation, I take you to your past, I bring you to your future, and then your present, then I take you to your future. Not the awobe fixi woman, not my fix. Obi a waba office will be a enim sade. When your baby I will buy a bisa say na had the boko una frequency about no. What's now when I am in the thing there, if you know, you know. And yeah, I don't do these things. I don't do myself outside. But me, I want everybody to have the lines, the knowledge. Na wo share wo family. Na nya dia wo flow be no fana frustration. And yeah, me say my abre I don't really need a lot of load on my head. I want to grow with grace. In person membre wa bomu no.
me to kwan na makotena baby na machele na mekuta me poma na into no me say wait into na me be a platform no be because everything is in everybody, so that's how it works. Lane said your name. Okay, Mommy Grace. What I wanted to ask you something on WhatsApp. Okay. I don't know. But may you question now, we can continue this on WhatsApp. Nana Pokia, say hello, Mommy. Please ask him for me. The last time I dreamt I was in the toilet, excuse my language. After I poop the poop 10. Oh, I am not seeing this well. Ooh. Write it well for me, my dear. I beg you. 10 into 3. I'm not get and I'm gonna me mabon. Living the thing is running faster. I want to read everybody's Apia Kobena Jamina, please. My question has not been answered. Oh, Mommy Grace. I ask how will one know that he maybe son or see obedru ho. Why, my dear, or see obedru ho? Why, maybe son dada. Prince Anim. Mama, I have a child. His path number is 9. And your time no yemre na ye I mean yemre no aye be apa ho kra but ye person ke yekodru enti aka sen me you ya na aka 2 hey me ya bosom drebe yo na ma ende ye bosom jurabe yenye ne ntam e bosom jurabe na ma ye bosom pone bosom twa 12 ne de say ye yire ye ho na ye wie bosom drebe Gemini. asem we de mommo mpae ma me won madam fo bi wo Mauritius me de beba na waba show ni so teacher bi na waba show ni so na waba kire yen about this life part and way and a life part 9 actually nkrofo kra time aye wo omo no date na omo nim no enye saa because wo life part na omo ka no it's about 3 hours before your birth and 3 hours after your birth e ho na asem ni nyina ewo inti no sa life part that mass product no eno so wo ne dia eye but Ghana no say enye easy o inti no I keep bringing different teachers to the platform so they teach us because your keys no 1 hour after your birth and before your birth it has a special key and 3 hours after your birth and before your birth also has a key and sana date nankasa ye wo no so ye another key nti ayete se efia esi ho na wo be main door aba compound no we be door aba hall no we be door akọ edan mu no this is how this whole thing no works so ehu but like I said, me, I don't do these things out, but me bringing more teachers to the platform so they delve into it. Into Obia Mom Mama now, I want to bring teachers delving into studies, holding higher school a year. Just say at the corner, and yes, read the book be, but they've gone through trainings. Practicing for years, any encounters. I project it like one more now be some technical answers and all that, Me try some the beba so that ubehu obi wo ho a wotumi ye ne card ne certificate ne mana or say me call check Google no na me guardian angel no you say Google doesn't know you. Until Google will not give you your personal information. Google will give you a mass product. This is what a lot of us don't understand. But I don't answer these things myself. Sometimes I want to be in my one canal because those who have been with me for 20 years working for them, they are still here with me. They are my family. So I want to share the platform so we get great teachers who would also hold part of this whole thing. Yen toa so na yen wie na e betoa so ne nyame ye ya Elohim bosom dan bosom krete krete
Ya Elohim. Bosom krete ya Elohim. Ne month ne zodiac ne Libra, ne month ne August, ne archangel ne Cassiel. Ne chiwade ye ahomachem na dua chenchen. Se wo nton we mu a se wo de ahomachem ana dua chenchen ye de ye akwankyere se de hyensuo ma odwale ye dane ne powder e de ye motana bibi se di se nom ana se ukọ afuom na ukotwitwa ahoma na uhunu na utwa saa nnua yi bi se kim ida se wani befra ana se abefa otrim cause ubehunu niema basa te said de wanya high fever na se hallucination achewo no ana se utu kwan se ukọ abrochire ukọ krobi so na oso daye wa start you process ana even pa e bibi awie but obeko oso daye na uhu se kwan ni mu no ahomachem esa kwan ni mu ana se dua chenchen ebuda kwan ni mu a sign jansa kwantu mfa ho ne ka wabo cause problems for corona wo kom ni mu a ebeje nkwa afiri honsam ye onsan fa nkwa ma back ubewu naturally sa nnua ne nhuma wei chenchen dua chenchen ne ahomachem ensasa naturally ufiri santo we mu a odo wonsan kasa ka enti aka ne no omo a omunim de no se onton we mu na se oya afuo na obu nnua ne se okoto se ahomachem anase chenchen wa afuo ni mu a obedo ho nyina ontwa ahomachem chenchen so omu ntu fom da obebu nnua nyina ahye omu chenchen ne da obeja me na sio ne da ye Thursday the sacred animal onini enti wo santon we mu na oso da ye na se onini pam a ebi ta so sa da ye no na onini pam no bi nso na onini ne ku o pa kire wo se ida se wodo nsa akoka achiwade bi a hantew ana se ukwa akoya ade bi a eye ukwa akohia wo nkwanhia wu ana se ukwa akoye wachiwade nti hunu ade pa yesi wani so a wo tu ho na mon that month that week neti asidi nti wo hunu woni no naturally wo ye niema enya pa na uta so da hu ni na so hunu ni ne woko ebia obi di wo ko ba bi se wo kope okoye sika adwuma ma ho kwana wo ko no ida se wankasa ne ekokun do aye sika na se uduru ha ebeje wo hu nipa ansa na sika na yeye onyini ne ba beko because anton we omochiwade ba akopa so ne se onipa a wo mu ndi ne nsa beka ne yonko nipa moja agu ompe enti oma wo nkoda udi agro obesa so na bi obeba na obekon akaw obeyare ada ho de na mo plan ni bedu na wo yare de ni twa mu a mfa ho ne onyini na akaw honhum ene yare ho beto nya no mo ye omo si HIV wenya poison yi mo Minkai. You are watching the biggest and the largest. Bosoma ya jere Scorpio the month no ye October Camel na chiwade na aka jere no ye Camel na chiwade pale animals emo a omo kala no ye pale no kra twi no ye nka no se ntonkontrama tonkontrama no kra Intonkontrama. Pale. Pale. Everybody hi. Mo. As a chini bro free nyina aso nti me pe. Simple description yeah viewers no be everybody know we buy a pale why you way like that. Pale colored animals ya no. Menwe. Red ya red. Black, especially mwa omukala ye red ne mwa omukala ye black. Na otare nti bekum odwan ya pe odwan a oye black ana ponche a oye black ana sa ponche a oye red ana akukwa a oye red ponche red wo ponche kala ye red pa pebisa ana yaba bosom drebe Gemini ne zodiac Gemini ne month ne June ne ono so sa pale animals emo omo ye hoya fita enyema wo mo eno ye omo achiwade nse so omo we
nyame din no ɛwɔ ne El Shaddai. Mhm. The strong and mighty fortress. Aboa a ɔyɛ aboa kronkron wɔ saa nton wei mu. Aha no mmerɛ fi aha no yɛ kanaman. Mhm. Saa bosomakɔm na ɔyɛ agyere no na ɔyɛ Scorpio no. Na n'akyiwadeɛ yɛ pale animals no. Na ne sacred animal ɛyɛ kanaman. Sɛ obi wɔ saa nton wei mu na ɔyɛ ɔbaa anaa ɔyɛ bɛrima na ɔbɛso na ebi ana kanaman sane pɛ n'aka na. That means say nipa ni da say oyo ba wa start fa ni kunachi. Hey! Anaso oye bema one emma a omoye close to his bloodline edida. Bema bi wo ha ni ofa ba ni yira danfo ni yiri nua ye kan say ni bra biba ni bra yiri nua bi. O mema omota ye saa nsem hunu no na a omo firi nton we mu no tam ye obi na kraman esane penaka ema nso omo fo omo kunachi ema a omo hyeda de omo si ho se omo sabi omo ye tutu bra a omo firi nton we mu obeso da ma kraman na wakosa oni bo we dan de na waji 70 cedis echina no no we akoda na waji 1 million wo nton we mu na yesa anya ma na sa busum we ochiri. Because time be open mani mema omo ho ye son said in dintie na akom oho ntia wontimi nkom enti saa ne ma we ye sta ne ma ne pe obehunu saa boy so ope wakaw otiam o man warning wo kwa aware bi mu na aware na wo kọ no daache wo ma obewo wo mo wo nuanu ma odo mo kwa aware no mo kwa bakwa kọ wo nkwala asabi omoye ayarefo a o kire se moja ne be ma ne moja no mo nkura mbe wo nkura saa yare ne kwere statistics mo no o kire pa kire se jaiko ebu ha ben so obeso da no hye wedding gown na kana ma yepam no jayo de yesu moja be twitwam no akọware omo wo nyina na omo ba na start omo start wo nkura omo nye na oma. You are watching the biggest and the largest. Dwerebe ono so Gemini ne month ye June ne ono so achiwade ye mmoa o ye pale sa ono so ne sacred edin ye El Shaddai se de maka ne sacred animal jata ebiri bia wo nton we mu a mota so daye a be so daye bia na ase wonam na jata edi wani ma na so odi wachi ana so odi wunchem ufiri sa nton we mu o ka kire wo se anamo bi a ewasenka utu a wuntimi ntu no uhia kokuduru na utu sa anamo no a ebeye yama you keep on seeing this animal so obeso dan so na sa aboa we ne wo ko a na kire se wafum kwan bebre wawari mu wafum kwan school o se o ko wafum kwan course o se o ko wafum kwan bebre o se utu kwan ko wafum kwan adwuma store business o se o de nsa so mu ye wa still wasan messe you will still this animal fighting you. Or can't tell say, San wachi na wabrabo no, niema na wanya ne wrong ama currently wo chire no. San ko achi na kohwehwe, nia wasenka de wanamo ye den. Efa. Ori utrasa na hunu nyansani nipa omkọ anim wonti ase se wo amaame. Na oba na obehunu sa niema we pe. Start say o sesa ade ni hunu adwuma pa so ye pe. Problem wo mu nyina beko. Emo we fight wo ebra onye adwuma o se wo ye like o failed enye wo career o se wo ginam na wo gina na time bia so be aboa we so ne aboa foforo oko a e wo da yesun mu a na che se wo adamfo bi wo business partner bi wo yiri bi wo mpana bi o ya ade a enye tia wo enti twon ho free sa nipa no anya se nipa ndo be ko nsohwem enimguase ma na nipa no be bo wo fom time bia be hu omu bia that's what I was out here clear. And I say would see as clear. You are watching the biggest since I cut to me boy. I'm a patch mama maybe yes my crew, I appreciate you guys. Today you guys have worked so this week for the past 3 days we've been here live. Oh, people don't let my office be a problem on for you. Okay, one day no you better take a tour in the entire office. Because se wo bisa se ehwo no ye gise be den kire se hwe
Ebi mo ba for ayahuasca. Ayahuasca is a whole session on its own. Omo person omo me say no me person me kana me we na I want you to see things all by yourself. Na for our when we say wo so away. Eno wo ho na ye me one crofon so omo go through meditation. No 4 sections in a month. And also a different thing. And a crofon so omo be read cards like cards na crofon read what these things I don't say them out. And I make us say I want people to get into the job because my babrewa. But I still work. I have people that I work for. Ebi also mu read cards. And I make no ebi beyi nyama wo like nyama a lot of things go on in my office. A huge office. Nyama bebre cause to me nkase. Oba wa saying and answer oba I don't even advertise my office. Don't let this be a problem on the platform say then but you can actually walk in there. The office also has a number. You can come. One person, my me so plain. I wish to get people from this platform who host these shows for me and the new shows coming. I wish to have people here who host. My office, me kotoba me de acha ma say management because I'm obedi ni amane ton every means because me kolodi ni amane fi abrochire ba na afi obi ba me hwe ni ma na say omo me cost financial loss to the company ntino omo bedi ni amane ton kra every means intimi nka say oba say obi wo ho oba wo hwe na atimi say on go through ayahuasca no akasa be in line non practicing ni niama ono sa na ye push ni de na hyem na okọ ne ade intino a lot of things go on in my office honom ade ba kwa ya ne say Ghana fo ni ye binom ni abotre nti me office no wa ba ho no nim krofo a ye taye adwuma ma nkrofo binom a omu enjedan fi ye high say no omu no omu the whole how this thing works nti Ghana na me try say ye be bibi kakra so ye den ewa ha nti no emre na ya me bisa nti these things I don't put them online nse me ye show ni we kura me mo me number me nka say chese me se fa guest bra na me bo number no de to abonti nti these things amamunya issues with the office but one day I will find time na ya to office wey na said the American meditations so no na ya me use the singing bowls na me say me twa sounds no e dey egu platform ne so ama mo na mode also wait media meditation with penifo so when they are going through this you can't put cameras on them say it's not even right wo nti eniama bebre wo ho no ma ya me fan adwuma nkasa me ye po me fan to abonten ana me advertising me misrewa Mema enu nye problem ma yen discuss the guest. We have a great guest who is delving into things or they acquire past, back, front, and all that. Intino moma yehu. Otra na owie ye no so me twe wadwen egina bibi so na ebi no mu bisa energy bangles no. Se wo ye bibini a ade ba ko amenye ene se wudi gold ebeto wo nan. We will talk about this one day. Eye copper and ye de to ye nine copper and ye de to ye nine and I make them these things I don't talk about them outside and no guide said the osha wo nine and they would gold to now you can google and read the gold to nine it is very wrong a copper and I ye de to ye nine so just walk into the office and let's have a conversation na udi to ube hu se obi wo ho no ma uhwe ne nan a ube hu satetimbere no obi kware a yese wo de no kwotena wa na wa hwe nipa ne nan uhwe ne nan ube hu sa ni wi ase foforo na oba ye no no ye nipa na so se bi oyedua ene na ebi no mu hwe no mo de ma aware so the copper you know wo nan a it guides you and it reduces your calmness and all that. All these things in the office where we don't talk about it. Don't fight about my office because it's a complex. You can't say this or that. Just walk there or text. Most of the people we work for no are actually not yeah, because omo wa abotre kakra mama. They say my babrewa into ube mami BPA. You are watching the biggest akabosum chirede ne de aka ne ye ko yetam na pa ho kra o. You have the longest video on our platform papa. Na wo chire na nka wo kan asa nka ne ye ko. Wo chiro so a wo nka sa teacher wo chiro nka. Bosompo abena ne month. Ne de important chiro wie na ka bosompo abena ne ho nsem dos.
Ba me na me fa Nina me so to so. me enko. Because what me I to say me na me guess we no me kasa dodo. Me host too no me kasa dodo. Bosomtwe ne month July na Raphael na El Elyon ene nyamedin ewo ho. Bosomtwe achiwade titiri ye achiwade bosomtwe achiwade ye wansane die ena kokyu chimpanzee Wait there, just say a man of 4 weeks so. Sacred animal no. I just say a man of 4 whole weeks. Otwen. Otwen nyina wo. Bosomopra, the last one. Amezo Kwesi, also watching you live from Keta, Ghana. Thank you for watching Richmond Eduentry. Also, Mama, I got you live. I got you live too, my dear. Clavin Akwaboa. Also, Queen Santi. We love Nana Kojo Akwaboa. Okay, all right. Afi Tete. Also, good evening, Mommy Grace. Good evening, my dear. Abro so Gaddafi. Hey, Gaddafi, me who watch you? Anna me madam. Gaddafi, I've missed you. Oh. Abro so Gaddafi. Also, the world spiritual president, Mamadi. Wampai, Mammy, my dear. Samson Niama. Also, I am the proud of Revelation, Mommy Grace. We are the biggest. Yes, you make us the biggest. James Dixon Dazi. Also, Mommy. Please. I need that man's number. I'm watching from Botswana. Okay, sure. After the show, you know me. Foster don't cost a long time, ma'am. Yes. Where have you been, Foster? Ampao. Mac Romeo Ofori. Or say, dear Mama, dear Mac Romeo, how are you? Lucas Maverick. We are the biggest. Lucas, we are the largest. Bobby. Hey, rather brofine say Bobby Ryak. Bobby. I can't pronounce. My English is small. They pay me. How can I see my Nton, please? We will get there. Angela Ago. I say, what is Nton? Orakwesi, I like this topic. Yes, it's a great topic. Oh, it's broad. We can't finish today. Orakwesi, lineage. Already am I simple. Also, why is simple? Papa, why we Bosom Pabina. Ne da ye, ne bosom ye Aris. Yana nanom mmiremu no. Aris na the first month of the year, which is April. Okay, yes. Ne month ne April. April na ye first month of the year according to ye kan for yana nanom said the omhye no to. Obofo a odi saa bosom ye so ye Ariel. Ariel no means the lioness of God. Or your angel of altar. Said the Okan se bosom for abana no nsem do. Ariel ye angel of altar. Ade bia ye no afode buchi aso. Ono na ejikọ nyame bia ho any spiritual realms. The 4 elements no. Mfanama, eja, ensuo, asase. Akanji we eno capabilities ya otimi di obia afford the obia request. Echo all these elements. Edikoma the laws and the rulers of the elements. Ono na the archangel of April. Omo da ye benada Tuesday. Onyamidin a eho Elohim Gibor. The strong or the strength or the mighty one. Omo echiwade Kanaman na achichide. Omo akra aboa anasa achene boa aboa kronkron oho ye susuno hippopotamus. Womonche a awisi omonye so amen. Bosom pabna de no. Yo niema simple a yo bibi ti se
yare wo da we wo nton we ase na o how yare bia how a simple thing pe kube nsuo na ba bia ogina bia ka de obeka na hwegu for mabosum pa bena immediately obeba ho whatever problem I will have bia wa ma there will be an angel Ariel or any of the servitors to come and serve you there. Just coconut water. With the good from you see this woman coming. Yawo bibi ti say susuno. Ma meni nipa bebre hia omoson dan na wato nsuom na susuno. Abeyi no. Edina ba beto kokko so. Sa oto sa de ni wa ye niema tre na ya ne tade nipa to nsuom. Ida say aware a wo kware. Problems anase usikasem. Problems anase wadwuma wo ye usikasem. Ebe say. Moment ya beso da hu sa de na pekube nsuo. Ne bo mpa ya peso bo gusu bia gusu. Sire nyankopon de sire boso mpa bena. Fa nsuo ni bi huhuru tiri no anim nsa no na ho. Se awale na problem na ebe mu a ebe yiwa firim. Adwuma so na problem be ma usikasem no adwuma egu a ebe yiwa firim se apomudine sam so na eba ano kan besi unkonto sa nkrofo mu nkrofo omo nyare bat omo yare a na yare wo nti sa abosompa bena so fo ne nkrofo a kube o se kube ben omo pa nom ta nom kube nsuo nom ta di kube nsuo gu fom ebe na da bia na titiri yo bosomtwe ni zodiac sign ye Leo ne month ye July ne archangel ye Raphael ne god name ne ye El Elyon na chiwade ye mwansane ana kwakuo di ye ni mwansane kwakuo ye the monkey kwakuo chimpanzee kwa chimpanzee wo santon we mu asa enam we jare na chimpanzee so omo we wo bosompa bena anukraman kanaman ne atichide wo santon we a enwe kanaman enkrofo enum ye omo that to the sense kanaman omo we pa wo ye bosompa bena ni a menwe kanaman da menwe atichide da Oye bosomtwini a manwe wansane da manwe kwakuo da sacred animal otwen anase aponche anase jata saamwa miensan we nyina ye bosomtwini o sacred animal uhu sa otwen aponche jata hunu asemu a ye ka kire. But in this instance, no 23. So who know chin a ye kira wo say obi a oben ho pa sum okra fidie a kakitu e bi no akotom utom nso a oni ahoden a betime afirim adekro na wo sum ato ho ne bekum mo amta so da ehunu otwen tambia we hu otwen bia ye related to life and death, health and sicknesses omonsha no so pa ma last one ye bosompra ya zabout nyankopon a ohye animonyam. That's the meaning. Eleleon de omunim the most high God. Bosompra ya Yahweh zabout nyankopon ohye nipa animonyam. Ne da ye Pisces ne zodiac ye Pisces. Ne archangel ye Hamaliel. Ne month ye February. Ne chiwade akụkọ fufuo pobre ena afase na chenebo anase ne sacred animal osebo ko osebo ebiri bia wo nton we mu abehunu sebo da yesum anase uti okra hunu wani so fashe utirimu se ida se obi a oben wonya obenya enhire bi but owuo di nachi anasa wa umu no u promotion bi aduru a wasa on saka but obi akokum enti wo kodi sa post ni pe untwa boso ye besio usan hu sa sebo we nsusu a se ukoye sika adwuma anasa ukope contract na hu sa sebo we ya ade a wasa wo ye ne se pe queens bi a ye queens na bompa ye bi asre nyankopon na sre Yahweh zabout enu na ye komo aba obi ansuru obo bosompra na obi abedwane pata de krona boy Yahweh zabout dini so ade am ekopeni sa sika we enhye manimunyam
to quench no go baabi a person to go bia say contract you say dey Onyankopon be show no nyam so be ka sa nti bo so mpra no no na ye ho asabat no ano ana ye ho asabat na Hebrew for use ni sai na chance no bi ho say dey omo kan me PDF no me wo format no ho ma me ye dey ato ha ma na me wo symbols bi ho ha I will add it to it. You want about who's all use pa? Na say me no can say. Israel na wo kan mama. Ewiase ni nyina no. Emusuakuo bi anu ha ne kuro oman bi anu ha emufo ya hye oman nimonyam se ne. Nipa om free Israel asase ne so. Eba technology, engineering, space. Edian. Omo no ye sesi omo no lidi. Papa, ade we die mesre wa se wo beba beto ato ama yen na. Baby adu yi de em se yi ade se wa no bi busa se obeda hunu se wonton ya no wonton. Very important. Se wo de day a wo no ene wo month no ene e check ya obe mistake. But ade a hye no so pa ye baby a wo papa o mu free. Baby wo papa krom e hopa ne play major role. Se mfan se bia wo papa free akomadan na wokọ okrom akomadan na wokọ papa fie na wokọ busa om se me papa enton ne den a ombeka kire obie ni Ghana mamu ha okọ ne papa fie na wokọ busa ne papa nton a yen kan kire no obie ni hompo obeka kire wa ye wo mahimfie ho pe okrom hina himfie ne kọ ne kọ busa untimi a pe obi oya spiritualist pe obi a oni nananom nam ni twedi amponam na ono omo nkasa no nkyere o saa ne menani so but one thing so ne say enton ne ye eja fam emoja ye firi mu baaye ene frɛ ne enton o papa moja o de wo sunsun kra o papa efiri mu o de awo nso firi mu aba no ene frɛ ne enton ena abusua no nso so ene ka na tribe ena abusua ne ye clan abusua no so ye maame fam emoja eno so ye firi mu ba me ye wo ye ene efre no abusua ba na die nton no ne ye hwe ne titiri pa but niema pa ye simple eye omontan hwe sacred animals no empra do omta hu wo mo da yeso mama metimi aka no on authority say obia owo Ghana ha pa titiri entimi nkan kire me da say ya wo no ma na wadi 20 18 25 40 50 60 70 onso da ye ehu sa emwa we ni ma me bo omudi ni da say uye osibo na wo bosompra ensi da say wo ba be so da ye hu otwen o hye bosomtwe ase mama ensi say wo anka say ye bosomtwe ni wo be so da ye na ebia wa ba be hu susu no na omo hu ye ba yi ne kokrochi ye okay wo de yembre na ye be yembre na ye be yembre na ye be inti no omo incenses ene omo nuane wo se wodi nyina ho but said ye ka appropriate so inti ba bia ye du ya wo de fa PDF no ye de beto wa ma omo na se wa wo ma me da wo betumi aba na wo de yan abeto aso se juwa da wo se da banyo de wa wo be ma ye bia ye de hia knowledge no pa cho bebre me de ma ye ready. If you are ready now, Baba says, see, ADM Pacho, wo number, your time nasa. In the last words, cry the bed pause or control, but o number new location there, they are very important because people would want to know 1, 2, 3 from you. My number, bet me a frame also. AMU for now. MTN 0256 998352 0256 998352. And 0559 653 723 0559 653 723 we Elohim Kingdom Ministry yenchi ewo Kumase Meduma unya si Meduma yewo Mamponten Municipal unya si Meduma na ofre number si mu bia me anase masofo nkuma anase administrator ebe directive na waba na die opese bia ya ma. Okay. 0559 no say WhatsApp. O pese oni e chat di nkomo bia
ɛno so yɛ waza wobɛtumi ne yɛakyate no bi a yɛaboa. Okay, so yɛbɛma wa baby na wa bɛtoa so because yɛpɛ sɛ yɛn kwa nkodu level sɛ obiara ne da yɛwo no koraa ne n'abusua a ɔbɔ tɔ ɔyɛ kun n'ani sɛ ɔyɛ deɛ n'ani deɛ ebɛtumi aba ne so ɛne ne yɛkeka ɛka ho, but we appreciate you. Mefrɛ watɔn no wasi maba. I really appreciate. Thank you so much for coming. Guys, I think that we've had it at the peak. Yɛnya bibia double. Nti me de beba na wa betoa so ama yen kosi se ye behu se ye hu ano. I keep saying say learn these things and start practicing little all by yourself. Mo yen twetwe atwani ama bi eso na wo ankasa na wo ye nyame no de obi be ya ama wo biara wo ankasa wanye wadwen se wo be nyane a you will still be there. Thank you so much for watching. I love you lot. Shalom. Peace.